Watèe sakét pruet, owek, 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 owek. Nyan mudah. Nyan mudah tatanda, kan? Tapi ureueng inong, ureueng inong dia punya perasaan yang paling halus. Halôh that peurasaan ureueng inong. Trok bak iklik aneuk miet geuteupeue puak nyoe grah, nyoe deuk, nyoe sakét pruet geuteupeue. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droen ureueng inong. Meusti geupeulahé bak kamoe agam. Siuroe saboh maté aneuk miet. Ban tacok aneuk miet taba u keudè, trok keudè, oa, oa, roh tanyong espresso cit. Oa, oa, teh dingin. Oa, oa, la segar. Oa, oa, rukok jeuet. Oa, pulot. Oa, aneuk miet cit sakét pruet ka bunoe ka. Tapi dudoe geukheun lé Haji Samsu. Dudoe oa, peue nyang taba-taba ka, aneuk miet sakét pruet peue taba-taba. Entah dudoe ho taba ka langtong broh tadi, pah ati. Man siuroe ka lhèe boh maté aneuk miet lagèe. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droen ureueng inong. Kan bak kamoe agam, kamoe kreueh peurasaan. U langét, ban meunan su ubé raya su, meuyo tu ureueng ban saboh gampông. Su i langét, pahan yo tu. Meugeutanyoe yo tu. Meunyoe peue sabab hana deuh, geulanteue na tom deuh dak? Na? Na yo tu keu geulanteue? Peue yo ni? Tai geulanteue, tung! Teungku-teungku yo ke? I teungku, tung! Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Igat nyan mangat jeuet doa. Itanyoe ho tajak. Itanyoe tum, ka peuet lam TV. HP ka peuet lom. Listrik ka peuet lom. Peuet lom listrik. Meuseupôt teuk, duek lam seupôt. Bak mak ipulo naleueng, "Mak, lôn ka kupok aneuk gubernur." Maté, maté, mak, ngon Honda, kubloe ban saboh Honda watèe. Mangkah na idrop, lôn idrop, mak, lé awak Kapolda, mak. Man peujeuet-jeuet kawoe kah, na imum chik meuseujid geujamin lôn, mak, nyang keu lôn woe siat keunoe lé peugah bak droeneuh, mak, singoh payah lôn gisa lom. Geuseuôt lé mak, "Aneuk, Medan luwah that," kupeugah bak kah. Beubeureutéh ka plueng aneuk. Na pacut keu Medan, hideh ka urôh KTP saboh teuk. Bèk kawoe-woe meunyoe na jalan ka lingkeue u Malaysia, u Malaysia kajak, na kadeungoe? Iseuôt lé aneuk, "Teuma ku imum chik jih geujamin lôn, mak." Nyan kon cara yah keu kah. Ngon kèe hana harôh cara, ngon yah keu tan geuturi. Ka plueng beugadoh geuh. Nyan kan siteungoh pumang ma geuh. Tapi ma aneuk nyan kon gisa aneuk bèk maté gob saboh. Wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nyoe sering that-that tadeungoe. Ata nyan hana tapeunafi, ata nyan hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, nyan keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Meunyoe hana geupeugét Nabi Muhammad, geutanyoe hana. Hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan nyang luar biasa lom, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dalam donya nyoe kon umat Nabi Muhammad mantong, nabi laén pih dum umat geuh. Nabi Nuh na umat, Nabi Musa na umat, that le umat-umat nabi laén. Tapi geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Saban lagée geupiléh geutanyoe ureuëng Aceh lé Allah lahé lam bumoe Aceh nyang mayoritas Islam. Ci tapét mata meulimong menit, taseumiké andai kata geutanyoe geupeugét lé Allah kon lahé lam bumoe Aceh, lahé di Israel. Ci neubayang aju buet teumalam nyoe. Neubayang ju keudroe maséng-maséng. Tapi geupiléh geutanyoe lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad, geupeulahé lam bumoe Aceh, jeuet keu ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Jadi istimewa geutanyoe. Nyang keujeuet geutanyoe ka jeuet keu ureuëng Islam, beubangga deungon ureuëng Islam. Geutanyoe nyoe beubangga deungon identitas Islam. Tajeuet keu ureuëng Islam bék malée teuh. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng ka jeuet keu ureuëng Islam, beuhi-hi kaphé teuh. Trok bak keudée uroe nyoe han jeuet tuléh lé kupi, beukaphé tuléh. Malée teuh keu identitas Islam. Aci neukalon tanyoe identitas tanyoe, nyoe identitas tanyoe. Sidroe ureuëng meuninggai di gampông Pulo Naleueng, ya? Pulo Naleueng? Sidroe ureuëng meuninggai di gampông Pulo Naleueng, teuh geuseumiyueb, geuikat taloe bak ija gaphan limong krek, nyo kan? Bak ulée, bak gaki, bak badan na lhée krek. Keupeue sidroe ureuëng geuikat limong krek taloe, ci jaweueb sigoe. Keu tanda nyan geulantoe WA Teungku Imum keu malaikat. Geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém nyoe ureuëng Islam. Keu tanda Islam jih na seumayang siuroe simalam limong boh watée, maka lôn ikat taloe limong krek." Rukon Islam padum? Ha, meunyoe meunan jih ureuëng Islam. Limong goe seumayang, limong krek taloe. Geuseuôt lé sidroe ureuëng di gampông Pulo Naleueng, "Hai Teungku, na ureuëng gampông nyoe dua goe geuseumayang tok, Maghrib ngon Isya, laén hana, dua krek ikat." Tanyong lom sidroe teuk, "Hai Teungku, na ureuëng gampông kamoe meusigoe hantom geuseumayang kiban?" Teungku, "Hana payah ikat, balot lagée timphan, culok ju dalam." Keupeue tajak peungeut-peungeut malaikat? Meunyoe meunan nyan identitas umat Islam. Meunyoe meunan tanyoe luar biasa, geupeulahé Nabi lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah. Amantu billah. Tapatéh keu Nabi, amantu bir Rasul. Bak patéh keu Allah ngon patéh keu Nabi, nyan keuh nyan iman. Itulah nikmat iman. Maka malam nyoe tapeugét dakwah Maulid Nabi. Itamong lam furu' iman geutanyoe. Pakon itamong lam furu' iman? Tapatéh, tapeulahé, tapatéh keu lahé Nabi. Meunyoe hana tapatéh keu lahé Nabi, kiban tapatéh keu Nabi, meunyoe Nabi meulahé han tapatéh? Maka ureuëng teuh han beungéh keu Maulud, beungéh geuh keu Nabi nyan. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapatéh keu lahé Nabi, maka taperingati uroe lahé Nabi. Ya, meunyoe meunan itamong lam furu' iman geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang pertama tapatéh keu Allah geuboh nan, tapatéh keu Nabi geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe baru geuboh nikmat laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neueu nyang hana umu ka hana geujak lé. Lheueh geuboh nikmat umu, geuboh nikmat sehat. Na malam nyoe nyang umu geumantong panyang tapi hana seuhat, hanjeuet geujak. Na nyang geuboh seuhat hana geubi nikmat keuseumpatan. Maka malam nyoe geubi nikmat keuseumpatan untuk hadir bak dayah. Geutanyoe malam nyoe ka na lam komplek dayah. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng dapu droeneuh. Adak dapu pi beudapu lam dayah. Lôn tuan bak saboh uroe awai jameun ureuëng jih ka treb ka, hai kon jameun that, duek-duek lôn pane ureuëng hi ureuëng jameun droeneuh. Lôn tuan jak u Medan tiga. Teuh mantong almarhum Abu Keumala di Medan. Teuh lôn tuan jak bak Abu Keumala, geukheun lé Abu Keumala almarhum di Medan, Abu Keumala. Ulama rayeuk. Neukheun lé Abu Keumala, ureuëng meunyoe ka na lam dayah, jangankan ureuëng kheun Abu Keumala, manok itamong lam dayah, itoh ék manok lam dayah ngon manok i luwa dayah, nyan ék saban kualitas laén kheun Abu. Sampoe uroe nyoe meupikeran lôn. Ha, artinya trok bak manok sang-sang lagée abah nyan, walaupun ék saban tapi kualitas laén. Makna jih tanyoe meunyoe na lam dayah beda ngon geutanyoe nyang di luwa dayah, asai ka na ju lam dayah. Hai tem malem, malem soe nyang ka malem teuma. Jak-jak ju bak dayah nyan. Ha, droeneuh mi, nyang empat balée-balée ka geupeugét lé teungku, that jai balée lôn ka lagak-lagak balée. Nyoe ék ju balée, hana peue laén jeuet keu inong balée. Bukai lé peubuet ka keunan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Juga mudah-mudahan rahmat sejahtera beuneupeutroh keupada para sahabat, juga keupada seluruh tabi' dan tabi'in, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Abi atau Abati nyang tahôi, beserta keluarga beliau, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Jadi bahasa jameun talib talibah atau tulab tulabah, atau bahasa geutanyoe ureuëng Aceh aneuk miet beuet. Uroe nyoe dayah-dayah uroe nyoe ka na sikula di dalam. Teumasok lagée Tanoh Mirah kan? Ka na sikula di Samalanga, ka na kuliah dum kan? Maka tanyoe hana kheun lé santriwa, oh, peue kheun, aneuk miet beuet. Santriwan dan santriwati bahasa keren. Jadi santriwan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Nyang hana jak lé lagée Abi geutanyoe nyan kan di Tanoh Mirah awai. Nyang geuboh nan alumni. Alumni, santriwan agam nyang mantong beuet hana jak lé alumni. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet bak dayah, nyang hana jak-jak lé peureute ateueh balée, nyang ka meukawen ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Gampông Pulo Naleueng beserta seluruh tokoh masyarakatnya, kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, dan kepada seluruh jajarannya. Juga penghormatan lôn tuan kepada imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada teungku imum, imum gampông, imum dusun beserta imam rawatibnya. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Alhamdulillah, Lôn tuan malam nyoe, nyoe kon jamé troh keunoe. Lôn tuan woe u gampông. Ikheun lé awak Pulo Naleueng pajan lahé nyoe. Lôn tuan na keuluwarga sinoe, mi 14 ranan di Lancok, ipak geuduek ikeue. Apa cut. Nyang keuluwarga lôn tuan. Alhamdulillah, malam nyoe sira jak saweue keuluwarga. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe troh keunoe bak teumpat nyoe, troh bak dayah nyoe puta tujuan. Tujuan tanyoe malam nyoe puta. Kah nampu tujuan. Nyan jak duek-duek lam abée nyoe puta tujuan. Jak tueng ileumé. Jadi sigohlom tapeugah ileumé, sigohlom tabi, tapeugah lé cara teurimong. Nyang peunteng cara tueng ileumé. Cara tueng ileumé meunoe, tanyoe nyoe na lhée boh tipe manusia. Lhée macam sifeuet manusia. Manusia peurtama na meusifeuet lagée sifeuet tanoh. Tanyoe nyoe na lagée sifeuet tanoh. Nyang keudua, sifeuet tanyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée, sifeuet manusia lagée ôn leubu, ôn keuladi. Aci takalon tanyoe malam nyoe nyang teuh. Nyang peurtama, sifeuet tanoh. Aci takalon tanoh sigoe itôh ujeuen brum, jitôh ujeuen beung seupôt imulai, beungoh ipiôh. Óh lheueh jipiôh nyan, ipiôh laju bék itôh-tôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen, takueh tanoh, lam tanoh na ie mantong, nyo kan? Maka na mon hanco sithon. Na bak kayée sithon hana ujeuen udeb. Bak u nyan sithon hana ujeuen udeb. Di Arab bak kurma jareueng ujeuen di Arab, nyang daerah kamoe. Daerah kamoe. Sithon hana ujeuen udeb, pakon udeb? Karena lam tanoh na ie teungku, keubah ie lé tanoh. Berarti tanoh nyoe peunyimpanan jih rayeuk. Rayeuk peunyimpanan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM ikheun. Meunyoe meunan na manusia sifeuet lagée tanoh. Sigoe tabi naseuhat malam nyoe sithon ideueng. Sithon mantong teuingat. Na ureuëng tuha geupeugah bak lôn, "Teungku, jameun peureunah neujak gampông nyoe 5 thon nyang ka u likot, ilôn ka tuwoe ku." Gobnyan tinggai. Geupeugah gobnyan, "Keunan nyang Teungku peugah pulan, pulan, pulan jameun." Rupanya teuingat geuh, berarti gobnyan rayeuk RAM. Nyang keudua, na manusia sifeuet lagée gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut, tapeuteungoh u darat. Adak hana tadée bak uroe, tapeuduek bak reului, keunong angén tho keudroe. Meusijeuem 2 jeuem ka tho gapeuh. Na ureuëng model nyan. Óh lheueh tabi naseuhat malam nyoe, ét singoh tinggai geuh. Abéh nyan itanyong lé gob, "Peue geupeugah Teungku Wahid?" "Bék lé beuh, kubuka bak HP, ka tuwoe, ku na kureukam bèk." Nyan, rupanya bagaih tuwoe geuh nyoe sifeuet gapeuh. Nyang keulhée na sifeuet manusia lagée ôn leubu. Ôn leubu simalam beungoh jitôh ujeuen, tuboh ipiôh. 5 minét ipiôh, tajak jeungeuk bak ôn leubu, hana tinggai ie meusaboh tijoh pih. Ro laju. Maka na ureuëng malam nyoe model nyan. Tapidato meukuboh-kuboh ya bah lagée rinso iteubiet. Abéh dakwah tatanyong peue geupeugah, "Hana kuteupeue, ikei lalée ngon HP kuroe." Nyan, meusapeue tan tinggai. Jadi malam nyoe na nyang ba HP lôn kalon, nyang ka sibok ka bunoe, ka geupoto keunoe, geupoto keudeh, geubalek keu ateueh droe, keudeh geubalek keu. Hana mampu sibok. Nyang geupeuék tu, geupeuék bak TikTok, geupeuék bak Facebook. Nyang habéh gura geulhoh lôn. Teududoe siat geupeuék bak Facebook, that ramé ureuëng suka. Geupike gobnyan suka keu gobnyan, padahai suka keu lôn hai bangai hai. Nyang keujeuet malam nyoe bék neupeugadôh droe ngon nyan, neudeungoe dakwah mantong. Na pakat lé? Peulon HP-HP keudeh. Ka? Meunyoe meunan lhèe macam cara tueng ileumèe. Maka manusia nyoe udép tanyoe lam donya lhèe macam. Lhèe macam udép tanyoe. Nyang peurtama, saat nyoe nyang model lagèe tanoh. Ureueng sigoe tapeugah tingat, meuthôn sabe tingat. Ureueng nyan geuboh nan saleh. Dalam donya nyoe na geuboh nan ureueng saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saluh. Saleh, salah, saluh. Toh ureueng saleh? Ureueng saleh nyan taat. Ureueng saleh nyan lalè lam ibadat. Ci neukalon ureueng saleh nyan, peubuet ureueng saleh. Meusi Abu Kuta Krueng, almarhum Abu Tumin, almarhum Abu Tanoh Mirah, alheuh nyan almarhum Tusop. Nyan ureueng-ureueng saleh nyan cit taeu teuk puta buet ureueng nyan. Buet ureueng nyan dua peue sagai. Seumeubeuet seumayang. Seumeubeuet ngon seumayang. Piôh seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet seumayang. Hana buet laén. Abu Ulèe Titi di Banda Aceh, Abu Ulèe Titi. Malam baroesa jih lôn tuan di Banda, cerita lé ureueng awaknyan, na aneuk murid Abu Ulèe Titi. Abu Ulèe Titi siuroe nam boh teumpat geuseumeubeuet. Siuroe simalam nam boh teumpat geuseumeubeuet Abu, hana pre-pre geuseumeubeuet. Sampoe rumoh Abu hantom teuhah. Hantom geubuka pintoe rumoh, han geuteurimong jamé, kon han geuteurimong jamé, payah peugöt laporan ilèe pajan keuneuk meurumpok ngon Abu. Han geuteumeung meurumpok ngon ureueng, geuadôh geuseumeubeuet sabe-sabe. Geucok honda ngon honda geujak ban saboh nyan geujak seumeubeuet, nyan ban geuseumeubeuet Abu. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan buet geuh nyan seumeubeuet ngon seumayang, piôh seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet seumayang. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Hi tanyoe siat pajoh bu. Lheueh rumoh jak bak khanduri lom. Tanyong gob neupajoh khauri, insya Allah. Teubiet bak khauri na ureueng pakat pajoh bu gurèe jeuet cit. Rupanya neukalon ureueng nyan geupiôh seumeubeuet seumayang pajoh bu, siat geupajoh bu. Alheuh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Itanyoe siat éh, ha, na ureueng teuk lam dakwah nyoe, na ureueng hék geukhém. Igob nyan meugrong-grong teungeut. Itanyong lé gob kiban dakwah beuklam teungeut goh. Lam kawan ureueng khém teungeut geuh, nyang meunyoe taba lam prang teungoh teumimbak teungeut geuh. Ureueng saleh nyan siat geuéh. Lôn tuan 2014, 2016, 14, 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci, watèe nyan jak haji. Meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe Abu Paya Pasi? Meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Rupanya watèe di Arafah, watèe di Mina, sigoe ngon Abu. Lam padang Arafah nyan. Di Mina beurmalam di Mina ngon Abu. Lôn cok tika plastik ata bloe di Arab, leueng. Geuduek Abu inan peugah haba ngon Abu, teut, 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 peugah haba ngon Abu, geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat. Gèt Abu, geucok tah geupeuduek ju geuéh ateueh tah. Bupandai bantai teuma lam Mina nyan. Geuéh ju ateueh tah meunan. Meunan geupeureubah droe geupet mata na siat lôn kalon meugroe-groe teungeut geuh. Lôn kalon ateueh muka Abu groe teungeut, tingat lôn nyoe trép teungeut Abu hék geuh that cukôp su'uem watèe nyan di Arab. Bak teungeut meugroe-groe meunan lôn pike trép, rupanya lheueh 10 menit meutrok that, bruh geubeudôh. Geujak tueng ie seumayang ka, geujak seumayang lom. Uma ya Allah siat teungeut. Leupah geubeurangkat Abu Paya Pasi meulôn tré teuh lé lôn. Lôn peureubah droe cit lôn peugöt lagèe geuh nyan. Geuthat trép teungeut. Kok trép iloding han sé pakèt. Teududoe plak teungeut ku hana jaga-jaga, ai gulong tika hana jaga ku. Meunyoe meunan nyan keu peurtama ureueng saleh, nyang keudua salah. Nan turi ureueng salah. Tinggai seumayang salah. Hana boh jakeuet salah. Piep sabu-sabu, meukat sabu-sabu, salah. Rupanya punca salah pat. Nyoe keuh punca hana tatupat. Asai kira tateumeung punca nyan mandum hana salah. Peue punca jih Teungku? Punca jih beuet. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ureuëng geupike tinggai seumayang sagai dosa rayeuk, hana puasa dosa rayeuk, hana boh jakeuet sagai. Geupike nyan sagai dosa rayeuk. Hana jak haji ka wajéb haji nyan dosa rayeuk. Padahai tinggai beuet dosa rayeuk. Pakon? Hinan punca. Ureuëng ban hana geubeuet seumayang hanjeuet pakai. Walaupun seumayang hana tinggai-tinggai, seumayang geuh nyan hanjeuet pakai. Pakon? Hana geubeuet. Sidroe ureuëng hana pre-pre geuseumayang Teungku. Cara tueng ie seumayang salah. Cara meusuci salah. Cara tôb aurat salah. Ureuëng geuseumayang na, nyoe cuntoh. Kamoe agam, lakée meuáh ureuëng agam. Nyang tumbon-tumbon, keunan ureuëng agam tumbon? Saban lagée lôn awai. Nyoe ka meuhi ubeuet ka itreun. Uroe jih kenaikan nyoe keuturonan. Sidroe ureuëng agam tumbon, geusok siluweue, siluweue li. Iluweue li bajée-bajée oblong, bajée bulat takue. Teuh geuseumayang, nyoe seuréng that lôn tuan kalon. Teuh geuseumayang, Allahu Akbar, geurukuk. Teuh geurukuk, iga nyan bajée keu ieng geusok. Ureuëng tumbon, keunong iluweue li. Teuh geurukuk, Allah, nyoe bajée iék u ateueh meutarek. Meutarek rot likot ka iék bacut. Man meunyoe bajée iék iluweue hôi jak. Hôi jak iluweue? Itreun, hana mungken iluweue iék u ateueh. Iluweue itreun bajée iék, ka deuh uram keu ieng phon ka bateue seumayang. Geusujut. Allahu Akbar, geusujut. Teuh geusujut, bajée itreun ju lom geuh nyan ka meupingkui. Itreun ju bajée keudeh ulée, teuma punggong teuh ka meunoe meumeutarek teuh u likot. Meutarek luweue u likot, bajée jak ukeue. Iga nyan geusujut. Kadang teurateuh taeu teuk nyan lueng ikueh lé beko nyan deuh. Adak meulagak that ikueh hom pih. Lueng pih lélé keu sahoe jak. I dalam jih utôm lipah tu. Lheueh nyan meudoa lam Al-Fatihah. Peue Al-Fatihah awak pupiak punggong langét. Gara-gara hana beuet. Hana tateupeue desya nyoe. Dalam udeb desya sabe-sabe hana beuet. Cit lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Hai mi eu. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Nyang jeuet leumah lam seumayang ureueng inong bak tuboh ureueng inong padub macam? Dua kan? Muka ngon paleuet jaroe. Meusi na ureueng inong kan teuleukom pakek sapai. Lagèe bajèe kan? Taculok aju jaroe keunan. Na karet inoe atau na nyan, siap meuikat aju keunoe. Meudeuh teuk tapak jaroe teuh. Zahiran wa batinan, lahé keue ngon likot deuh. Deuh jaroe meunoe geuseumayang, hana peue-peue. Seubab jeuet deuh paleuet jaroe ngon mu, kan dua macam kan? Meusi teukeudi teugeusujut deuh tapak aki, na bateue seumayang. Peujeuet bateue ci jaweueb. Au? Tapak aki, au? Ah, neu tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang aurat. Meusi hukôm buka aurat na desya. Desya. Neujak keunoe malam nyoe na neusok kawöh aki. Ah, nyang ka, baru meutarek-tarek aki culok lam rok. Tiep uroe desya na. Deuh gaki mantong ujong gaki deuh aurat. Meulam seumayang bateue seumayang deuh aurat. Meunyoe meunan ujong gaki aurat. Dum ureueng inong deuh ujong gaki. Paki lé desya sabe-sabe lam udeb nyoe. Dan euna teujalok teuh trok bak keunan. Itu nyoe tuwoe teuh. Tapi ke buka aurat nyang beuteuhah ulèe mandum. Beuteusut iluweue beudeuh punggong-punggong baru aurat. Kami atawa. Maka gara-gara hana ileumèe, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, nyan punca salah. I seumayang na tapi salah. Beutôi bak meusuci, hana beutôi bak tom aurat. Beutôi bak tom aurat, hana beutôi bacaan lam seumayang. Teuh geubaca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Padahai meutuléh lagèe nyan, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Igoe nyan salah teuh geubaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, geubaca ngon sin. Siratal. Watèe talop kamus bahasa Arab, siratan maknanya kepiting. Siratan bieng. Meugeuseumayang teuk sabe-sabe nyan geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, kepiting yang lurus. Sabe geuyue tunyok bieng. Engkeujeuet rupanya watèe seumayang geuh nyan lam pueng bieng sabe. Peue jeuet hana neuseumayang-seumayang, pane na, barô kuwoe jak luwak bieng. Barô kuwoe jak mita bieng. Pakon nyan geubaca lam seumayang. Duek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Meunyoe taboh makna, kok lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, ya Allah. Bèk neubuka aéb lôn, ya Allah. Itanyoe bak tabaca salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Aci tanyong bak gurèe, peue makna wadubur? Lam kitab na meutuléh kubul dan dubur. Kubul rak keu, dubur rak li, puta dubur. Leubo. Dubur ka leubo jih. Meunyoe meunan ka keu lam seumayang sabe-sabe nyan. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Hana pre-pre geulakèe leubo lam seumayang. Untông hana geutanyong lé Allah Taala, leubo awai han jipakèk lé. Kurang kontrol. Kaca-kaca seutrop ilok u dalam. Keujeuet lakèe lé leubo laén. Bukai lé. Entah tapeugah meunoe sang-sang kon dajeue kon, nyan makna kiban neupeugah keu laén man. Nyan kan. Meunyoe meunan punca salah tarkut ta'allum, tinggai beuet. Kabirah, dosa rayeuk. Nyang keujeuet mudah-mudahan malam nyoe tanyoe kana lam dayah ilèe ka geukira ureueng dayah, hai Tuhan. Takeumbali bak thot bunoe, nyang peurtama saleh, keudua salah, nyang keulhèe saloh. Kiban saloh, sigoe ka sapeue saloh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Teuh geutamong lam meuseujid geumeuratéb, meukuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iteubiet ie mata. Lam meuseujid. Watèe geuteubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ngon Mirado. Watèe geujak 10 ribèe, watèe geuwoe ka 400. Itanyong lé peurumoh, "Soe silop neusôk?" Watèe geu-eu teuh silop geukheun, "Op, meutuka. Meutuka." Igob biasa meutuka ata saban-saban nyan meutuka geukheun. Meutuka Swallow ngon Swallow, meunyoe Mirado ngon Mirado. Lagèe ureueng meutuka Honda, Vario ngon Vario, Nmax ngon Nmax. Meunyoe warna putéh, meutuka ngon warna putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Fortuner ngon Fortuner, Pajero ngon Pajero. Teuma meunyoe Pajero ngon moto meu tulak, ék meutuka. Nyan pelecehan seksual. Teutajak ngon moto meu tulak, bawoe ngon Pajero, op, meutuka. Leupah tapeuduek ikeue tagileng geuh. Nyoe keu saloh. Maka ureuëng saloh nyan geukheun lé ureuëng tuha awai, dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe ék, dikeue teungku lagèe teungku, ilikot teungku lagèe apèk. Nyoe saloh. Jadi mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng peubuet saloh droeneuh. Ureuëng saleh. Nyang keu cara tueng iéleumé ka boh duek deungoe ngat tapeugah, malam nyoe hana ceurita, geutanyoe nyoe kan deungon sibok-sibok keucop-cop ukeue kan. Droeneuh mi soe neupiléh? Neupiléh lakoe droeneuh mantong. Tapiléh lakoe gob, igui baok di linong gob. Buka, nyoe hana peugah keu cop-cop. Nyang habéh gura tanyoe, watèe cop gohlom trok, ka habéh meucop-cop keudroe-droe teuh. Malam nyoe taceurita keu Maulud mantong, kan jeuet kan? Geutanyoe nyoe mantong dalam suasana memperingati Maulid Nabi. Di Aceh, 4 buleuen Maulud. Beda ngon bak teumpat laén. Hana bak teumpat laén Maulud lagèe di Aceh. Keucuali bak nyang na ureuëng Aceh, meusi Malaysia, ureuëng Aceh idéh nyang keu ureuëng Aceh, tapi awak laén hana, suku laén hana model lagèe tanyoe ureuëng Aceh, 4 buleuen Maulud hana. Igob 12 Rabiul Awal, lheueh khanduri ka abéh urusan meutingat itali. Tanyoe di Aceh, tatreb ka Maulud. Nyan mulai buleuen 9 Maulud sampoe nyoe ka itamong buleuen 12 mantong Maulud. Itanyoe 4 buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen. Nyoe ukeue meunyoe pakat-pakat lom sang lam puasa mantong Maulud. Nyan ban galak teuh keu Maulud. Pakon tapeurayeuk Maulud? Rupanya uroe lam donya, mulai phon jeuet donya sampoe kiamat donya, siuroe tok nyang paleng gét lam donya nyoe. Uroe nyang paleng gét nyan kheueh uroe lahé Nabi nyang paleng gét lam donya. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Untuk Nabi pribadi, keu Nabi kon uroe lahé gét. Peue cit uroe nyang paleng gét keu Nabi, yaitu Isra dan Mi'raj, meuteumeung kalon Allah langsung. Nabi geutanyoe geukalon Allah masa udeb. Itanyoe watèe udeb han tateumeung kalon Allah. Pajan tateumeung kalon Allah, lheueh meulinggai teuh teuma. Nyan pih meunyoe nyang gét-gét, nyang saleh-saleh meureumpok kalon Allah, nyang maksiet pajan tateumeung kalon. Tapi Nabi geutanyoe watèe udeb di donya geukalon Allah. Maka uroe nyang paleng gét untuk pribadi Nabi, nyan kheueh Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Pakon? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Nyan kalon, untông na lahé Nabi, maka na geutanyoe. Ka, meunyoe meunan uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Lheueh uroe lahé Nabi keu geutanyoe, peue uroe nyang paleng gét? Nya, nyang keudua bak geutanyoe barô Isra Mi'raj keu geutanyoe. Phon uroe lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj, nyang keulhèe Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen. Alheuh nyan peue lom nyang paleng gét? Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban geubuka pintoe langét. Le pahala-pahala, le doa-doa nyang geutueng lé Allah, teuma tapeugah teuh nisfu. Alheuh nyan peue lom nyang paleng gét seulaén malam nisfu? Asyura. 10 Muharram. Bak 10 Muharram nyan dum peristiwa, peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Peue peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tacerita malam nyoe han sép watèe. Di antaranya, allazi taballahu fihi ala Adam. Geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi, bak 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Alheuh nyan peue lom? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Peue lom? Wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Raja Namrud gara-gara Nabi Ibrahim geupeuhanco patong lam gereja. Ikalon lé ureuëng abéh hanco bina patong. Iplueng jak lapor bak Namrud. "Namrud, ada apa? Ubena tuhan-tuhan ka abéh hanco mandum. Nyang na tinggai saboh Tuhan nyang paleng raya." Beudôh Namrud jak kalon. Ban ikalon lé Namrud nyang na tinggai cit patong raya saboh. Baci geupeuduek bak bahô lé Nabi Ibrahim ka abéh geupeuhanco mandum. Itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peubuet nyoe?" "Hom, hana kamoe tusoe." Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Nyang na lôn kalon teubiet nyang teurakhir bunoe adalah Ibrahim." Beudôh hôi Ibrahim. Watée hôi Nabi Ibrahim, tanyong lé Namrud bak Ibrahim, "Ibrahim, ada apa ya daulat tuanku? Soe peuhanco tuhan-tuhan mandum?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Neu nyang tinggai kon Tuhan raya saboh. Berarti buet gobnyan lah. Neu baci-baci mantong bak bahô geuh. Mungken gobnyan meungamok kadang. Ibrahim, bék macam-macam kah Ibrahim." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Pane macam-macam, meunyoe hana patéh neutanyong bak Tuhan nyan." Seuôt awaknyan lam kawan, "Peue bangai kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe lôn bangai, awak kah pungo keuh." Ka teupeue hanjeuet geupeugah haba, keupeue ka seumah teuma. Ingat cit awaknyan, nyoe cit. Na nyang karab-karab meukheun lam kawan, "Mari sama-sama tanyoe pungo." Tingat, i kamoe ka meuploh thon meuseumah, hana tingat lagée tingat Ibrahim. Rab-rab mandum. Rupanya Iblih deungku, oh, peue tanyong Iblih. Iblih asai na keubaikan, cit ka na Iblih beuhanco keubaikan. Top-top tajo Iblih deungku hana pre-pre i-WA teuk Namrud. Ipeugah bak Raja Namrud, "Wahai Namrud, Ibrahim ka ipeubangai gata dan ipeubangai ubena indatu-indatu gata. Bék patéh nyan." Sehingga meubeungéh teuk Namrud. Beungéh Namrud watée nyan ipeurintah ubena masyarakat peusapat kayée tumpok bak lapangan. Watée lheueh tumpok, peudeb apui. Ubé raya peudeb apui. Yue cok Ibrahim, yue tiek lam apui. Rupanya watée neuk tiek apui raya that-that teungku, han jeuet tiek. Watée iba lé ureuëng ba éh noe éh jalan iba keudeh teungku. Rupanya su'um that, ubé raya apui payah ibalek ipeuplueng lom. Ilapor bak Namrud, "Ya Namrud, han jeuet tatiek, apui raya that, tutong that." Iseuôt lé Namrud, "Keupeue raya that ka peudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka paloe kiban cara tatiek, apui ka ubé raya udeb, Ibrahim han jeuet tiek. I-WA lom lé Iblih ngu. Ijak sah lom bak Namrud, "Hai Namrud, ka peugét peutah." Hinoe peutah ikheun peutah. Boh karet keunan lagée tanyoe apui di Aceh Utara seubagian pusu ikheun keunan, bak kamoe gando ikheun. Ngon timbak-timbak cicém jameun keunan. Peutah ikheun. Pusu pasoe ju jih, tarék pasoe lam karet, tinggai tatarék. Itanyoe hinoe taneuk tadong, ipo jih keudeh. Oh, seuôt Namrud, seuôt Namrud, "Makasih, Mas Iblis." Beudôh Namrud peugét teukaret lagée nyan, pasoe lagée pusu nyan, pulop Ibrahim u dalam. Panyang tarék, geuthat ramé ureuëng tarék. Tarék, watée lheueh tarék, taipeuleueh bak sa tadong. Rupanya ilapor lé awaknyan, "Han jeuet Namrud, hék kamoe tarék teupeuleueh hai po." Rupanya dudoe isah lom lé Iblih. Ipeugah lé Iblih, "Namrud, ayah Ibrahim nyang Azar kayue jak jih-jih kayue tarék." Beudôh jak hôi di Azar ayah Nabi Ibrahim. Yue jak tarék di. Geubeudôh Azar ayah Nabi Ibrahim geudong ilikot. Meugeutarék di gobnyan. Gobnyan-gobnyan roh lam kawan ramé. Nabi Ibrahim geukalon u likot. Ban geukalon u likot lé Nabi Ibrahim, deuh ayah geuh lam kawan. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi lôn beuipo lam apui keudeh, ya Allah, bah maté lôn nyang bék malée ayah lôn, ya Allah." Nyan doa Nabi Ibrahim. "Bah maté lôn nyang bék malée ayah geuh, daripada malée ayah bah gobnyan lam apui." Neueu Nabi Ibrahim, adak meusangkira aneuk geutanyoe teungku bayeue eu yah i likot. Nyan cit roh ikheun, "Ya Allah, beumaté gobnyan gét malée kée." Hana meuho ureuëng tuha nyan roh keunan lam kawat. Rupanya watée lheueh geumeudoá nyan, barô ipo Nabi Ibrahim. Meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara. Teungoh nyan Allah geukheun bak apui, "Hai apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, uroe nyoe, saát nyoe, detik nyoe beujeuet gata keu apui nyang leupie dan beujeuet keu penyelamat, beuseulamat Ibrahim, beujeuet keu apui leupie, bék apui seuuem sabe. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na kamoe ya Allah, jak lam syeuruga, jak cok kursi saboh lam syeuruga. Peuduek bak punggong Ibrahim." Seucepat kilat malaikat geucok kursi, pluk geuculok bak punggong Nabi Ibrahim, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Neueu Nabi Ibrahim hana payah peugah partai meuteumong kursi. Itanyoe lheueh peungeuet gob-gob, rupanya kon kursi, teumpat éh meurumpok. Lam rumoh sakét Zainal Abidin. Tanyoe sulet ngon Allah, Nabi Ibrahim toe ngon Allah. Tanyoe le sulet ngon Allah. Aci neueu uroe nyoe sulet ngon Allah kan? Bék lé lheueh tapeugah nyoe, itajeuet woe. Biasa teumike-teumike cit. Apa cut bék neuwoe ilée, droe kuah na ngon woe nyoe. Ka. Bak tanyoe keunan uroe nyan bak Muharram, 1 Muharram keunan ipeugah konser di Aceh na kan? Di Banda Aceh ku rayeuk ipeugah konser, meugabuek teugoe bina. Kheun keu peumeurintah, kheun keu ulama, bak TikTok uma, kheun keu ulama peugah konser macam, beungéh teuka awak bidin ka. Uroe nyan han jeuet konser, pakon uroe nyoe jeuet? Nyoe uroe nyoe keu dum konser. Bak kampanye. Teuh bak kampanye meusapat inong agam meulawok-lawok, lôn kalon bak HP, lôn kalon nyata, hana bak HP deuh rata deuh ureueng buet. Akhé nyan konser. Meulagu inan, hei awak-awak meulagu, meulagu inan macam dum, penyanyi-penyanyi dum. Nyan kan konser cit, pakon watèe kampanye jeuet. Watèe habéh kampanye teuka han jeuet lom sigoe ka teupeu. Tatanyong peue jeuet nyan, alah meunoe na kheun awak nyan, hana peue teungku, meunoe Allah Taala kan geuteupeue cit sigoe-goe deungon kampanye. Allah sang-sang kampanye mantong geuteupeue, laén hana geuteupeue. Saban lagèe ureueng kueh kubu. Di ureueng kueh kubu ka seupôt uroe-uroe hana geuseumayang asai gobnyan inan, kareuna poh 3 meulinggai ureueng sampoe ka poh 6 inan geupreh manyèt. Teududoe geuduek-duek inan ateueh kubu, pimpin rukok keudroe geulhèe. Iseuôt lé sidroe ureueng, "Hai, tanyoe hana taseumayang asa lom." Geuseuôt sidroe teuk, "Hana peue-peue, tanyoe ka biasa lam kubu ka geuturi malaikat." Sikét ka biasa. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Watèe na bak pikheun nyan bak kampanye, dum peugah konser, jeuet nyan phon kon galom jeuet keu bupati ka konser peuduek. Galom jeuet keu gubernur, meusi contoh, ka peuduek konser. Ma ék gèt ukeue. Pakon han tahôi ureueng tayue beuet-beuet Quran mantong inan. Baca-baca doa, hei teungku-teungku, bèk reutak kamoe kadang salah peugah. Neuhôi reutak ulama-ulama neuyue peugah tausiah. Nah, lagot ata nyan, pane lagot. Beuna lagu inan. Ah, na kaméng, na iték, na manok, na nyoe, na jih, macam-macam lah inan. Boh até gadôh, alèh ho, sabe-sabe gadôh boh até. Dudoe geujok di Tuhan, gadôh até-até dudoe. Teuka na jabatan kon boh até, até-até gadôh, boh ai ka jameun gadôh. Teuka rak woe seumayang asa tan. Teuka rak woe peugah haba inan, dudoe takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seumayang tan. Alamat itreun geulanteue itak teuma saboh kawan. Nyoe kan? Nyoe hana peugah keu saboh-saboh partai bèk salah. Rab rata meunan uroe nyoe. Nyang keu nyan penting. Jak sewa penyanyi, ba penyanyi. Rupanya nyan uroe nyoe. Nyan visi dan misi. Adak meutaba breuh aju keunan trok keunan bagi-bagi breuh mantong mantap lom. Ya kan? Ironomi jeuet lagèe nyan kan? Ha, kan? Trok keunan ka keu deungoe lagu sagai. Habéh nyan ya Allah. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, phon-phon kon ka tapeungeut Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim lam apui blub, lam apui teuduek teukursi. Santai keudroe, lam apui geusantai. Geutanyoe lam ujeuen hanjeuet tasantai. Nyan keujadian bak 10 Muharram. Bukan lé, panyang cerita 10 Muharram nyoe tapeugah, le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét. Lheueh bunoe tapeugah Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, Asyura, 10 Muharram. Toh lom uroe nyang paleng gét, teumasok uroe Jumat. Ya, uroe paleng gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe taperingati uroe lahé Nabi, uroe nyang paleng gét. Hai mi eu, watée lahé Nabi, ci deungoe nyoe hana lôn cerita lé beumeusaneut that, beudé cerita lahé Nabi, beu-beu teumpat tapeugah malam nyoe. Ata ka sering tadeungoe keu ya. Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab donya. Hana meusu meusaboh binatang. Meudédé khueng hana meusu watée lahé Nabi seungab. Watée lahé geutanyoe geurita apui lewat sampéng rumoh. Watée lahé aneuk geutanyoe asée meudroh yup moh. Iwé asée-asée laén lom pakat keunan. Watée lahé Nabi beda ju ngon lahé tanyoe. Mak Nabi Aminah watée lahé keu Nabi hana ah, hana sakét. Hana meugeuteupeue pih lahé aneuk miet. Hana klik-klik. Watée lahé aneuk tanyoe mandum pakat klik. Phon-phon ma klik. Aduh. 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 Nyan watée nyan nyang cukôp sakét, lakoe teuh hana i rumoh. Lakoe di laôt. Neuwoe ju. Untông na geutôi lakoe deh, hana RBT. Keuneuk woe laju pawang hai bi nyoe teungoh laboh bukat. Adak meunan RBT ngon RBT ojek online geujak woe dari laôt geuwoe keunoe. Aduh. Nyang phon-phon ma klik. Watée dudoe geuklik mak tuan di sampéng. Bék geuklik lé aneuk. Ka saba aneuk, ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bék ka klik lé. Lakoe geuh hana woe lom. Ai ma, gobnyan sabé, gobnyan pui mi laôt, mi darat, mi jareueng geuwoe. Ka saba aneuk, ka saba, jih manyak kon lagée nyan keuh. Arak meujeuet takheun bak mak tuan. Neupeusan laén keudeh bak Lazada. Tahu keudeh. Bak dayah yue dakwah, peue tateupeue peugah droeneuh. Aku meunan-meunan ju. Keuneuk kheun kitab, pih takot salah. Ka. Mak tuan ka geuklik, nyang gura mak droe teupinai sampéng. Gobnyan aneuk, ka saba aneuk, ka saba aneuk. Bék ka klik lé aneuk, nak. Ka dua droe, ka lhée droe ureuëng klik, ureuëng meulahirkan sidroe, mak tuan ngon mak droe. Tamah ma bidan sidroe teuh. Imam bidan pih geutôi, "Bék klik mandum. Ilong nyoe ka klik anjong kukeureuja." Engka meutamah lom. Aneuk teuh lahé teuh, pakat klik. Ya, yah tuan mah na geumeusu nyang i mata ru. Ka geu ureuëng klik-klik tu. Nyang habéh gura malam keujadian lahé sakét. Na burông, burông pih klik. I burông leupah cai seutèl laju. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik lé?" Iseuôt lé burông nyang kiban taklik ngon ka lahé. Man burông iklik, asèe Abu Tanyong ka bunoe ka siuroe inan ang ing. Lah, ka ipo batu. Ai, lahé Nabi hana klik-klik. Seungab nyoe mandum. Blah, lahé malam nyan seungue seungab. Tanazzalul malaikatu. Panyang that Teungku, le malaikat treun. Tanazzalul malaikat, ubena malaikat, hana meusaboh malaikat nyang tinggai, meutriliun malaikat. Treun mandum, warruh, teumasok malaikat-malaikat Jibril, malaikat mulia mandum treun. Soh langét geutreun. Iblih nyang na di langét ineuk treun cit. Kan aku udah rajin ngejaga gigi aku supaya nggak berlubang. Tapi aku juga punya gigi sensitif. Saran saya, lindungi keduanya. Saya rekomendasikan baru Sensodyne cegah gigi berlubang dan sensitif. Pakai Sensodyne, tidak usah kompromi. Rupanya watée ineuk treun dikalon donya nyoe ka seupôt, dari langét ieu keunoe seupôt. Pakon seupôt? Malaikat geubuka sayeuep, teuhah sayeuep malaikat, teutôp donya ngon sayeuep, Iblih meuhanjeuet itreun. Ikheun lé Iblih bak ngon, "Hai tatreun nyan." Seuôt Iblih laén, "Hanjeuet tatreun, ka eu lé kutacai malaikat dum teutôp donya. Kiban cara teungoh brat that sweeping, buta keujadian lé." Hom lheueh nyoe lah tateupeue pat tateupeue nyoe. Maka Iblih hana jiteupeue watée lahé Nabi. Walaupun keu jih meureumpok rahmat, rahmatan lil alamin, keu jih meureumpok. Tapi hana jiteupeue nunggu. Rupanya malam lahé Nabi, lahé teuk Nabi tanyoe. Watée lahé Nabi geutanyoe geukirém dua droe ureuëng lé Allah. Soe trok keunan? Kembali kepada kitab Barzanji lé. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Manusia nyang paleng aneh. Pakon aneh? Na aneuëk hana lakoe. Lahé Nabi Isa hana ayah. Aneh. Pajan aneh? Jameun. Uroe nyoe hana aneh. Pakon? Na ureuëng bak gampông tanyoe lagée nyan. Tatanyong nyoe seupôt sinyak, sinyak lôn nungku. Ayah jih ho? Hana ayah. Meuninggai. Kon. Peucit meucre ngon droeneuh. Kon cit. Engkok bisa lahé jih. Ata download nungku. Connect bak gob simalam. Ata connect bak wifi lahé jih. Rupanya itulah Siti Maryam, trok keunan manusia ureuëng inong paleng hebat, luar biasa Siti Maryam. Ka, sidroe teuk soe? Asiah nyan peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh peurumoh Imam Syafi'i? Bak gurée, gurée teuk. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Asiah peurumoh Fir'aun. Na lôn peugah ka ceurita Fir'aun? Na? Pajan na peugah nyoe phon baru tajak keunoe droeneuh. Fir'aun nyan kon nan asli deungku, kon nama asli Fir'aun, nama panggilan. Lagée tanyoe uroe nyoe watée gabuek-gabuek ka na kan? Watée karu-karu ka na. Nan droe geupulen, tapi lakab geuh nyan, Abu Dipaya. Abu Labeuk. Abu Lamria, macam-macam lah. Bék that panyang lé, takot na nyang na teuk ka teupeh lom. Nama geularan Fir'aun nyan kon ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nan, ayah Fir'aun, Mus'ab. Rupanya Mus'ab nyan lheueh meukawen ngon ma Fir'aun, geuthat treb ka meukawen hana aneuk. Kok treb ka meuthon-thon meukawen hana aneuk. Bak saboh uroe teungoh iduek-duek Mus'ab. Ikalon teuk unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta raya pruet, unta takheun bahasa tanyoe nyoe. Meunyoe bahasa kamoe ideh, unta ulu ikheun. Inoe unta takheun? Ulu cit. Ha, dan sang teuh bèk lôn peugah nyan ka laén makna, sebab bahasa tanyoe ka laén-laén kan. Ha, lagèe kamoe ideh, meunyoe kamoe ideh kèh, nyang kèh meunoe tapudeb meunoe. Meunyoe di Meulaboh, nyang ata tacéh meunoe kon kèh ikheun, cantik ikheun. Meulaboh cantik ikheun. Daerah Aceh Barat cantik. Sampai lôn watèe na sigoe geujak tueng lé sidroe ureueng agam, ngon moto geujak tueng, geupreh lôn watèe nyan meuteulôn jak-jak ngon moto sewa, geupeuék teuh lôn, geupeuduek lôn sab inoe sampéng nyan. Na aneuk geulau beuet i likot. Rupanya na kèh inan, ikheun bak ayah, "Ayah, ayah, nyoe soe cantik, ayah." Di lôn keureuléng bak itunyok meunan, "Soe cantik," roh meutunyok keunoe teuh lôn, ilôn kupeuék di bahu. Beutôi lé yah nyoe cantik lôn, geucok ju kèh, kapap nèk geukèh lagoe. Ata bahasa ka hana tatu'oh. Lagèe tanyoe nyang pat inan ijangka, keunan itanyoe keudè bank keu ikheun inoe kan? Bank. Keujeuet dijangka keunan bank mè neu. Gampông bank mè, hon ijak kujak u bank. Tantang keu bak bank jak cok péng jih bank RI nyoe. Padahai ka gampông bank. Hinoe daerah nyoe boh ubi, boh bi kheun. Nya kan? Boh bi, kamoe kon ubi meukheun, boh ubi. Pane boh bi, dak tacok kon bloe cit. Nyang ibi meudeh boh pane tu. Kamoe kan nyang plueng-plueng nyan po brek, hinan daerah nyan brek ikheun. Brek mantong beda bahasa. Jadi ulu teutap ulu ah. Ha, ka, ci deungoe lé. Rupanya nunggu ikalon lé Mus'ab, saboh unta, unta keuneuk céh aneuk, unta ulu. Unta nyan teungoh iéh geurôi, ubé raya pruet ka. Teuingat Mus'ab, bèk lé Mus'ab nyan nan turi droeneuh. Ayah Fir'aun. Nyang teungoh geuceurita keu ayah Fir'aun. Kalon lé Mus'ab ayah Fir'aun nyan, unta nyan keuneuk céh aneuk. Teuingat lam até, jih binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn peujeuet hana aneuk. Ilôn that treb ka kumeukawen hana aneuk, jih na aneuk. Meunyoe meunan bèk, meunyoe lôn hana aneuk, jih-jih bèk na aneuk. Ibeudôh itreun icok teukayèe tincu sikrek, meuitôb unta, pluek itôb unta, pluek itôb unta. Rupanya watèe itôb unta nyan, lheueh jitôb unta nyan, unta nyan hana maté. Unta nyan ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan bak Mus'ab, "Mus'ab, brôk that até kah? Iri that kah? Dengki that kah? Lôn keuneuk na aneuk, kah hana aneuk, keupeue kajak poh lôn? Peue urosan lôn ngon kah? Kapreh beuh, nyang bak ikheun kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nyang keujeuet Fir'aun nyan krak nuraka. Ikheun lé unta nyan, "Brôk that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka." Nya, nyang cineuk mi. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe na sifeuet dengki lam até, sifeuet brôk até keu gob, iri keu gob, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk tanyoe nyan akan jeuet keu kayèe krak nura. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, kupaki Teungku." Ka keu droeneuh aju langsong keu kayèe krak nuraka. Meunyoe na sifeuet iri, uroe nyoe, nyoe keu nyoe sifeuet nyoe nyang payah that gadôh. Nyang berpolitik iri sabe-sabe politik, brôk até sabe-sabe politik. Itanyoe masyarakat sabe-sabe masyarakat. Nyang abéh gura di teungku sabe-sabe teungku. Geumeubrôk-brôk até, nyang keujeuet maka keuluwarga geutanyoe geupasoe lam nuraka, tuan. Tanyoe han galak keu ibadat. Rupanya pluek maté unta nyan. Watèe lheueh maté unta nyan treb bak treb, rupanya mumè ateueh peurumoh Mus'ab. Ma Fir'aun mumè. Watèe mumè lahé teuh aneuk, ban lahé aneuk Fir'aun nyang keu agam. Ban geukalon lé ma Fir'aun, "Oh ma, sibak agam." Ban saboh agam. Boh teuk nan, soe nan? Walid. Jadi nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bèk salah sangka, bèk enteuk na ureueng hôi Walid. Oh, Fir'aun cit dah. Ijih meunoe tulésan jih. Ijih meunyoe walad, na walad, na walid. Walad seorang anak, walidun seorang ayah. Walid keunan kheun Walid, ayah. Ha, Walid piôh, ayah. Nyoe tulésan jih waw, lam, na pakai ya jih, dai lom. Walid. Ha, itu nama Fir'aun. Bèk sagai jih bahasa Arab meunan. Lagèe Amin bahasa Arab. Nyan Amin lhèe macam bahasa Arab. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, peue ta Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Nyang keudua na Amin, aman. Nabi Ibrahim geumeudoa bak sagoe Ka'bah, Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Amin, aman. Saboh teuk na a panyang, min panyang. Nyang keu nyan nyang meutuléh bak Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban cara takheun? Amin. Peue makna amin, meunyoe a panyang min panyang, terima oleh, nyang keujeuet tena ureuëng baca doa meunan seuôt amin. Tena ureuëng baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah," taseuôt, "Amin." Ya, bupanyang a, bupanyang min, neutuwang ya Allah. Itanyoe kon. Paneuk, amin. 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 Rabbij'al hadza baladan amina. Amin, aman. Ka keumeuaman di dia. Itungku imum, "Fadfa'anal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala." Itanyoe, "Amin. Aman, ya Allah." Itungku imum, "Fadfa'anal bala, ya Allah, bala, ya Allah." Itu lewat likot, "Amin. Aman, ya Allah. Aman, aman." Bèk nak deungoe tungku imum peugah. Nyoe, hai meunyoe kan tanyong bak gurèe keulayi kan. Sebab dayah tadakwah keu lagèe tabuka kitab ikeue, lagèe tanyoe kheun kitab ikeue kamus kan. Jadi amin aman. Keujeuet tanyoe meurah ju watèe nyan. Ha, padahai taseuôt mantong amin. Jitôb bak adab baca doa na. Ureuëng baca doa nyoe meuhadap kiblat. Nyang bagah geutông doa, beuna ie seumayang, ya kan? Leubeh-leubeh teuleue seumayang. Nyoe cukup bagah geutông doa itu. Alheuh nyan cara beuet, ya, jaroe-jaroe jih na cara beuet jaroe. Ji cara beuet jaroe beusiteuntang ngon bahu. Ha, meunan. Lagèe ureuëng lakèe seudeukah. Na tanyoe ureuëng lakèe seudeukah apa ni? Watèe geujak lakèe seudeukah pat guru jaroe. Ha, ka hanoe kan? Bi seudeukah dua neu. Ha, hanoe jaroe. Na tom neu ureuëng lakèe seudeukah jaroe inoe miyueb, bi seudeukah. Seudeukah, seudeukah. Atau manyang that. Watèe seudeukah, seudeukah. Jaroe watèe, mata deungoe, seudeukah, seudeukah. Na? Hana. Meunyoe meunan posisi ureuëng meulakèe kiban? Nyang meunoe kan? Neubi seudeukah dua neu, nyang pat teungku beuh. Ha, ni. Nyang keujeuet datang meulakèe bak Allah meunan. Meunan cara meulakèe. Bèk manyang that jaroe. Ulèe miyueb. Rabbana atina fid dunya hasanah. Jaroe watèe. Salah. Atau miyueb that jaroe. Na ureuëng watèe meudoa ci neupeurati, ureuëng nyoe kamoe agam biasa kan, hai lôn peurati ureuëng agam, ureuëng inong pada peurati. Igob hék meudoa nyan jaroe lalu kujak pha nyoe. Amin. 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 Aléh puta geulakèe jaroe lalu kujak pha keudéh. Ikeudéh aléh ubat kuat. Oh, empat ada buang ya. Ijih meunoe lom meudoa, ci deungoe lé, jaroe beumeunoe. Alheuh nyan kan beumupok ujong jaroe lom. Ya, beumupok ujong jaroe meunoe, ya. Dak bahasa tanyoe lagèe ureuëng bi, tai bi bèk ro keunan. Meudoa. Walaupun na ureuëng meunoe-meunoe meudoa kan, tapi nyang leubeh gèt jih nyan, beumupok ujong jaroe, ya, meudoa. Ulèe beumeutikui. Ya, beukhusyuk. Nyan insya Allah bagah geutông doa. Nyan syarat-syarat meudoa. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Ha? Ha, Fir'aun, mantong cerita Fir'aun nyoe. Jadi, ban lahé, siap lahé, agam, ban saboh agam. Ban ka lheueh lima, alamak, oh, agam. Cukup seunang até. Rupanya, hai mi meutuwah hana treb. Rayeuk Fir'aun nyan meuninggai yah. Mus'ab meuninggai, tinggailah Fir'aun si Walid bunoe, Walid. Ha, jadi cerita keu Walid bunoe. Ha. Rupanya hobi si Walid nyan meujudi, Teungku. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Judi sabe-sabe, Teungku. Teungeut jaga lam judi. Geubeudôh mai geujak tham. Walid, bèk kameujudi sabe neuh, abéh harta teuh mandum aneuk. Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Lôn, ana lôn basa Arab. Un, bisa mengurus diri. Un. Jeuet kuatô droe basa Aceh. Ana unun nafsi. Lôn jeuet kuatô droe, kubèk neuatô lé droeneuh. Nyan iseuôt mai. Ha, kamoe rumpok un lé saboh. Tinggai tamita Fir. Rupanya imeujudi sabe-sabe, talo abéh harta mandum, payah plueng Fir'aun. Watèe iplueng dudoe nyan keu bahasa Arab, farra yafirru, fir. Fir, lari. Tarik depositomu kapan pun kamu mau, bebas biaya penalti. Download Chrome sekarang. Iplueng, iseuôt mai, un, geusambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Tacok keusimpulan biôk, meunyoe meunan hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak meujudi di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi Fir'aun kon sidroe. Ramé Fir'aun. Maka ci neukalon teuk uroe nyoe hobi ureuëng meujudi, lam ulée ureuëng na nyang model meujudi sabe-sabe. Apapun dia judikan. Imeulot manok keudroe, imeujudi. Kaméng imupok, imeujudi. Idang bak binéh jalan moto lewat, imeujudi. Pakon lam utak jih judi, dumpeue jeuet keu judi. Ipeugét badminton, ikeue meulasah. Malam-malam imeu'en badminton, prak pruk, prak pruk. Tapeugah tanyoe, "Bék ka meujudi." Hana deungoe, hana meujudi. Peue cit? Bayeue-bayeue ie sagai. Nyang keu bayeue-bayeue ie nyan judi, hai bangai. Bayeue-bayeue bola sagai teungku judi cit. Nyang na talo meunang geuboh nan judi. Keucuali na sifeuet lagée musabaqah. Dalam kitab na huköm musabaqah. Peue ta musabaqah? Berlomba-lomba. Meusi lomba-lomba balap kuda. Jeuet kiban cara, bék dua droe, beuna lhée droe. Teukeudi peuteubiet péng, dua droe peuteubiet, sidroe bék peuteubiet. Meunyoe teukeudi rhot keu ureuëng hana boh péng, riba nyan jeuet. Nah, meusi taneuk meu'en badminton kiban. Su ju péng bibôh sapo, bloe ju bola, péh-péh ju, anco bola, ka keu anco beudôh jak woe. Hana peue. Tapi meunyoe bayeue-bayeue, meunyoe talo lôn kah bayeue, meunyoe meunang kah lôn bayeue, nyan bak bayeue-bayeue nyan judi. Teh dingin. Jieb teh dingin. Meunan, meunyoe talo, kah bayeue teh dingin. Beudôh jieb teh dingin. Lheueh tajieb teh dingin nyan, nyata judi nyan. Nyang habéh gura lheueh tajieb nyan, tanyoe agam, ban tajieb jeuet keu sperma teuh. Jeuet keu mani. Geukeubah lé Allah lam tuboh tanyoe, mani nyan. Tabeudôh tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh teuh. Watée taéh ngon peurumoh teuh, rhot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Jeuet keu aneuëk. Watée jeuet keu aneuëk, paléh aneuëk teuh meutreue paléh. Kiban han paléh ci ie hana göt, ie teh dingin nyoe. Maka kheun ureuëng awai kah cit ie hana göt. Rupanya bit ie hana göt, ie teh dingin meuteurôh pane göt. Meu'en bola poli, poli jeuet keu judi. Uroe nyoe bak HP, nyang keu nyan, cit iseutôt judi nyan. Han gadoh-gadoh nyan. Mulai phon jeuet HP uroe jéh bak iteubiet nyan HP-HP peue ikheun Android. Iteubiet HP-HP nyang na nyan uroe nyoe HP rayeuk nyan, uroe jéh kan ka iteubiet. Judi uroe jéh awai peue iboh nan PUBG. Peue nan PUBG? Nyan PUBG nyan ngon PUBMA han gadoh. Takheun PUBMA keu barang apui jih han gadoh PUBG. Dudoe teubiet laén lom. Nyoe uroe nyoe peue ta lé ka hana teupeue na ilong-ilong hana talôn ikuti nyan. Peue ikheun robot. Uroe nyan ya tajih nyang lakée-lakée seudeukah nyang kana. Trrrr, tret, lé iteubiet ata nyan. Iteubiet Cina bangai saboh. Heh, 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 ikheun. Nyang keu nyan ipreh Cina limpap nyan. Preh boh seudeukah. Iboh nan cukôp geuh boh seudeukah tantang keu haleue that. Uroe nyoe ka na ata laén lom lôn deungoe. Meunyoe meunan judi deungoe, meunyoe meunan ureuëng nyang galak meujudi nyan di akhirat singoh geuhôi lé Allah Fir'aun. Meunyoe meunan kon sidroe Fir'aun deungoe. Nyang keujeuet singoh di akhirat geuhôi nyang meusi, nyoe contoh ureuëng Pulo Naleueng nyang galak meujudi geuhôi Tuhan. Fir'aun Pulo Naleueng. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli, ya, empat yah keuh. Nyang keu nyan, nyoe nyang meujudi lôn peugah, nyang hana meujudi peue urusan, ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hobi meujudi. Dudoe ka talo abéh mandum. Bak saboh watée geutuka keulayi lé Allah, geupeukaya Fir'aun. Meukaya teuk, jeuet keu raja. Watée jeuet keu raja jih, bak saboh uroe ikalon sidroe ureuëng inong cukôp tari ureuëng inong nyan. Hana ureuëng inong laén lam donya nyang leubeh tari daripada ureuëng inong nyan. Nyan soe ureuëng inong nyan? Itulah Siti Asiah. Ban ikalon Asiah lé Fir'aun, meulakée teuk meukawen ngon Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah ka meukawen ngon lôn." "Hai, ku ka meukawen ngon lôn, Asiah. Hana that jan ku. Meunyoe ka meukawen ngon lôn, kah lam istana tinggai." "Hai, ku. Tuboh kah kubalot ngon méuh, ngon intan, ngon mutiara, peue nyang hawa ku kubi Asiah. Hana that jan ku." Ternyata Asiah ureuëng inong yang tidak bisa dibeli dengan uang. Nyan ni kalon. Berarti meunyoe bahasa lawét nyoe hana matre. Asiah tidak matre. Itanyoe kon matre, cit bai tadeungoe kan, mate tu. Itanyoe uroe nyoe kon ipeugah Intan Permata, "Dek, malam singoh kukirim paket pulsa, 50. Tafiti." Tapi bèk tuwoe ka sut ileue. Jeuet trok bak sut ileue jeuet. 50 ribèe jok péng ileue teusut. Tapi Asiah ngon Intan ngon Permata hana tajan ku. Hana tu'oh meupike pih lé Fir'aun kiban cara Asiah beurot keu peurumoh lôn. Rupanya ikheun lé Fir'aun dudoe, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah kah, dikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Meunyoe han ka tem meukawen ngon lôn." Nyan keuh barô krie geumoe Asiah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun raja, lôn rakyat biasa. Jih peunguasa, lôn tiada daya, ya Allah. Jih agam, lôn inong, ya Allah. Meunyoe ipoh lôn, ya Allah, ék lôn theun, ya Allah. Tapi meunyoe ipoh ureuëng chik lôn, ikeue mata lôn, han sanggob lôn, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, iman ngon nyawöng kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan Asiah. "Tuboh kujok keu jih, iman ngon nyawöng sagai han kubi keu jih, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawen teuk ngon Fir'aun. Tapi Asiah teutap geujaga lé Allah. Dubna geujaga Asiah, meusimalam hana teumeung éh Fir'aun ngon Asiah. Antai teumeung éh nyoe. Dua boh seujarah geupeugah meunoe ceurita. Na saboh seujarah meunoe peugah. I Fir'aun asai ka malam, ka seupôt, ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." Tanyoe malam nyoe, beuh. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Uma na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon tanyoe. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Teuka malam, ibeudôh ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe lé Fir'aun. Bah ibuka pintoe, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hana minyeuk wangi dubnan mangat bèe, kôb mangat bèe Asiah, padahai sapeue tan geuboh. Itanyoe lheueh taboh skincare, lheueh taboh minyeuk wangi, teuh geutamong u dalam lé lakoe, pat bèe cangguek maté. Beudôh jak seutôt lé lakoe, yue teumpat éh hana. Geu-eu ateueh loteng hana, tikoh maté. Peue cit bèe, ya Allah, ya Tuhanku. Geucok senter geulo, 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 ban geulo bak aki ubé raya ceumeukam. Nyang keu bèe nyan teumalam beungoh. Di Asiah kon. Rupanya bèe wangi droe, geucukôp wangi. Tidong ju Fir'aun bak babah pintoe, ban tidong Fir'aun jihirup ju bèe. Mangat ai ék bèe nyan lam utak, ju hi, layoh, layoh, layoh. Pum, meurubah Fir'aun pansan, meugroe-groe teungeut. Meusi poh 8 malam, ka keu poh 8 nyan pansan, nan tujan jaga, poh 4 usi seupôt singoh jaga. Teujaga poh 4 seupôt ipeugah Asiah, beuklam teungeut that Asiah. Tiep malam lom beuh. Tiep malam lagèe nyan lé lom. Asai reuncana sabe-sabe teungeut. Ka keuh di Fir'aun, ka keuh gantung kloh sabe. Pane na aneuk teuma. Saboh seujarah teuk kon meunan. Geucok Asiah nyang asli nyan geupinah lé Allah, geupeugöt Iblih. Cukôp hi ju ngon Asiah. Ka keuh geupeuéh ju ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Asiah rakitan. Timbak na beureutoh dan. Bukai lé peubuet ka keunan. Jadi nyoe keuh Asiah nyoe nyang hadir malam lahé na. Bèk lé nan deungoe mantong. Na mupat ceurita lé mantong. Oh, ceurita teuh lahé Nabi trok dua droe ureueng inong Asiatu wa Maryam. Trok Asiah ngon Maryam. Lahé teuk Nabi. Teuh lahé Nabi teucrup lahé. Teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana, peubuet hana inong droeneuh, hana iman. Iji meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. I gob hana iman droeneuh, hana inong. Nyang keujeuet lahé Nabi teucrup. Nyang keujeuet tanyoe kan ureuëng Islam keu le meunan, meunyoe meuninggai lam laôt, na tan ureuëng meuninggai lam laôt. Teucrup manyét. Keucuali kafé teulinteung meunan. Meunyoe ureuëng Islam, meunyoe nyang teulheueh cit teucrup manyét. Rupanya Nabi watée lahé teucrup. Rupanya hadirin yang berbahagia, neubeudôh Asiah neujak, Asiah geujak mat, Nabi tanyoe geubeuet, geubeuet. Rupanya watée geubeuet meukeumat bak tanoh. Nabi tanyoe teucrup lagée ureuëng seumayang meunan. Posisi lagée ureuëng seumayang. Tanda Nabi neuba sembahyang. Alheuh nyan Nabi neusujud keupada Allah. Ulée meutangah bacut. Watée meutangah ulée teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé Nabi ka teuingat geutanyoe. Itanyoe rab maté tare ka lom teuingat keu Nabi. Abdul Muthalib nek Nabi bak sagoe Ka'bah teungoh geuduek. Geuduek, gobnyan seuréng geuduek-duek bak sagoe Ka'bah. Jak jaga Ka'bah. Teungoh geuduek-duek bak sagoe Ka'bah nyan, angén tam sapu han, rupanya tum, bum, tum, bum, bam, tum, su, puta nyoe, puta ka. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé. Reubah patong dum. Geu-eu lé Abdul Muthalib, puta lé ka geureubang-geureubong patong bak sagoe Ka'bah. Ujeuen tan, angén han, geumpa tan. Geuatrét, Abdul Muthalib geuatrét, geuatrét, ban geuatrét-atrét, meusadeue bak bintéh Ka'bah. Teungoh meusadeue bak bintéh Ka'bah, mi meusu teuh Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Rupanya nyang hana gét pasti óh ujong binasa. Nyang keunyan ju takheun tanyoe ukeue nyoe. Keumodal ukeue nyang keunyan ju, "Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya Allah, hom pulang keudroe, ya Allah, meunyoe peungeut kamoe kali nyoe beuhanco lagée hanco patong bak sagoe Ka'bah. Rupanya ka teukeujot Abdul Muthalib, geumat bak sagoe Ka'bah. Geugusuk. Pat babah keuh? Pat babah keuh meusu? Baroekon hantom keuh meusu. Teungoh geugusuk-gusuk bak sagoe Ka'bah, kai meusu sagoe laén lom. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geupeugah Abdul Muthalib jak gusuk sagoe keudua, ka pih ka meusu pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, kai meusu sagoe nyoe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe Ka'bah keudeh, ka paloe ka meusu lom na ka. Geujeungeuek bak sagoe keupeuet, ikah bak kapreh lom. Rupanya sagoe keupeuet imeusu cit. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Allah, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na Ka'bah peuet boh sagoe, buet Tuhan. Jadi nyang aneh kan, Ka'bah nyan na saboh sagoe geuboh nan rukon Yamani. Peue takheun? Rukon Yamani. Rupanya timang u nanggroe Yaman. Bak saboh sagoe teuk teuh tagisa keunoe na Hajar Aswad. Batée nyang geupeutreun dalam syurga, Hajar Aswad. Watée lôn jak umrah baroesa jih buleuen 12 nyang ka u likot. Keubeutulan ngon ureuëng Aceh Selatan. Lôn Aceh Teumieng tok sidroe, lôn ata iba lé gob, ibi lé gob. Lôn beudôh lôn jak. Rupanya jampu ureuëng Pidie ngon ureuëng Aceh Selatan. Lôn Aceh Teumieng sidroe. Rupanya troh keudeh hai mi meutuwah meureumpok ngon aneuëk ulama. That raseuki lôn ngon aneuëk ulama meureumpok. Aneuëk Abon Bakongan. Na tom neudeungoe? Abon Bakongan di Aceh Selatan. Ngon tu di blang blaih deh, nyan sigoe sang ureuëng nyan di bak Labuhan Haji jameun. Aléh leubeh Abon Bakongan nyan lom sang nyoe meunan. Lôn kalon na foto ipuwoe rumoh lôn saboh. Na adék ipar lôn imeukawen, oh, ijih ibeuet i Bakongan awai. Ipuwoe teuk foto saboh. Lôn kalon Abu Tumin geuduek di miyueb watée nyan, Abon Bakongan ateueh kurusi geuduek. Ah, geuduek geuh nyang watée Abu Tumin di miyueb. Tak, berarti ka leubeh jih keudeh kan? Ah, jadi aneuëk Abon Bakongan nyan, nan gobnyan Ayah Leut. Ha. Nan droe geuh hôi-hôi Ayah Leut. Nan geuh lé Jubir nan. I Samalanga geubeuet. Samalanga. Ha, rupanya Ayah Leut nyan watée paih meureumpok lôn di Arab, watée kamoe tawaf, geumat jaroe lôn geutarek lé gobnyan. Sab geumat lôn, keunoe, keunoe Abi, geukheun bak lôn, keunoe Abi. Siap. Geumat jaroe lôn geupasoe teuh lam keutiek gobnyan. Sampai meuteumeung seumayang kamoe dua bak sagoe Ka'bah, ikeue Ka'bah. Jadi geupeutawaf lé gobnyan, hana geupeuleueh-peuleueh jaroe lôn. Ilôn tinggai ku, ilôn ék bahu-bahu nyoe mantong ka woe pangkai ku. Ilôn ka jeuet ngon nyan mantong geubahu-bahu lé ulama. Aneuëk ulama, siap, rupanya geupeutawaf seuleusai. Gobnyan sira geutawaf geukheun bak lôn, "Jauh, jauh, jauh, tém meurumpok ureuëng inong, beujauh, beuseulamat, beuseulamat, beuseulamat." Lé, ya Allah, nungku beuseulamat, beuseulamat. Bubék teupèh ngon ureuëng inong, bubék teupèh ie seumayang. Nyan dub jai ureuëng, han teupèh kamoe. Meugleh keudeh kamoe dua. Ureuëng laén seutôt laju ilôn sajan gobnyan. Watée ka seuleusai geukheun nyan, "Alhamdulillah, ka lheueh Abi ka seuleusai." Geupeudong teuh lôn, geukheun bak lôn, "Nyan Abi," geupeugah bak lôn, "nyan Abi ka kheun keu lôn." Lôn, ureuëng nyoe Ayah Leut, mandum kheun-kheun Ayah Leut. Geupeugah teuh, "Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tacok taloe, tatarek keudeh, nyoe timang u Aceh," geupeugah. Jadi tanyoe Aceh nyoe timang bak Hajar Aswad. Meusti taseumayang hinoe ho barat. Keudeh, keudeh. Ha, kan? Nyan u barat nyang tanyoe seumayang nyan, nyan meunyoe tapeutimang keudeh paih bak sagoe Ka'bah, bak Hajar, nyang keujeuet Aceh nyoe cukôp Aceh mulia, ureuëng di dalam geutap meuhon-hon ko. Hantom jeuet meukheun pih. Ureuëng sagai dalam geutap na uroe nyoe, hana ituri ulama, ulama itu na. Nyan, meunyoe Aceh cit ka mulia rupanya. Nyan keuh rupanya ban peuet boh sagoe Ka'bah malam lahé Nabi jimeusu Ka'bah. Di Siti Asiah ngon Maryam ka geucok Nabi Muhammad geubot-bot, geubot-bot, meukeumat bak tanoh. Pakon watée geubot han teubot nan tukon? Sangkira watée geubot teubot deuh keumaluan. Nabi deuh keumalu, meunyoe deuh keumaluan umat teutab hana iman. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn ngon pat ija sawak lôn. Tabalot bacut sinyak lôn, tabungkôh bacut." Geujak cok ija sawak Aminah, geucok lé Asiah, siap geutôb Nabi. Ap geubungkôh Nabi, siap geubot. Nyan keuh barô teubot. Meudeuh teuk muka hai mi meutuwah. Meujeureulah muka Nabi hana meusineuk darah pih. Maka nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabok ngon aneuëk geutanyoe watée lahé na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah nyoe, "Ho ayah nyoe, nyoe pat, sinyak ka lahé. Tapeuék ie keunoe." Peuék teuh ie ngon tima. Alah, bék ngon tima, ka eu darah, eu that jai, ka peuet ôn ija krông ka kulam. Eu that jai teubiet darah. Nyoe ka darah batée, siat teuk mungken darah kayée lom. Man kiban cit, sanio peuék. Peuék silang sanio, siram-siram lam darah, meureumpok aneuk miet, paih ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sibuleuen meukarat bacut lahé neuk nonton bola. Ya, preh Piala Dunia. Ban geucok lé mak bidan. Padahai kan peraturan droe. Teulahé aneuk miet siap lahé nyan lap aju ilée. Tampôh aju ilée, peugleh aju ilée, bék peugah-peugah haba. Bubék iteumeung deungoe bahasa donya, tutoe donya ilée meukeupon. Nyan keuh inan peunteng beuna yah, azan ju ilée. Ma ureueng inong jeuet geuazan teungku meunyoe ka hana ureueng agam. Meusti hana ureueng agam, meusti droe atan, nyan jeuet ureueng inong azan. Pat azan jeuet ureueng inong, bak lahé aneuk miet. Nyang bék meulasah. Bék teuma neu meusti droe ta ureueng agam, neu ék droe neu meulasah, neu azan, itot meulasah lé gob. Maka peunteng beuna yah. Ladôm yah meujeuet azan. Geukheun lé mak tuan, "Hai yah, nyoe pat azan." Bék mak, bak droeneuh aju. Ka paloe bak ureueng inong ya azan. Bék bak gata ju bék. Na yah tuan inan, bak droeneuh ayah. Geutôi lé ayah tuan, ayah tuan deungon geupiep rukok. Bak gata ju. Lagée biasa ju. Cok ju lé aneuk, deungon aneuk lé ayah, aneuk pertama. Buah hati. Ka trok, ya Allah, nama. Hana lé, ya Allah. Lam kulam, lam kulam mana? Puak aneuk abati nyoe apa? Ha? Aneuk abi kan? Kan bék lheueh meudeun deuh keu aneuk nyan. Ai, neucok si aneuk, oh, panitia kan mandum khém, listrik, keumah aneuk gob. Bék ka khém kacok. Listrik. Idroe kuyo ku listrik nyang kreueh inan tu. Salah kée, ka payah kée jak kantô polisi tu. Ya tu. Ha, kan. Idroe kunyang yo ku ka pupu. Sebab na listrik empat lang ie lom. Iman ie dur kontak. Idroe ku ka leuku rasa sebab nyemun keutak yo ku. Ka pupuk ka keunan cerita. Ho ka cerita ka cerita gadoh cerita gob. Beudôh yah geucok aneuk bunoe sab lé ayah. Igak nyan geuyue azan, mu meuseujid hantom geujak. Na nyang model meunoe lôn kalon, na nyang model azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Maka doa seumayang uroe raya gaya. Na model nyan. Na nyang saboh model teuk ka geudong. Ayah tuan di samping. Ayah tuan geu-eu laén. Kiban cara. Lantak ju keudeh sigoe, ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Di ayah tuan rukok-rukok, geuneuk rudah u luwa, mu'ut u dalam, keut mu'ut. Seumu tinggai geuh galom pernah keujadian ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyang keujeuet payah tapuji na, beubiasa. Ho aneuk miet muda ka. Ho aneuk miet muda ka, meurunoe azan. Hana peue laén hanjeuet azan di meuseujid, watée lahé aneuk miet beujeuet azan. Bék sampoe Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala malée teuh. Na ureueng teuga azan meunoe, aléh kiban, aléh bak panyang nafah tuwoe, aléh memang dub nan cit. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Buka. Bék u teuk, bék u teuk, jak woe nyoe. Ilôn pih meukarat lôn ci. Ka. Tanyoe ka mugreb, ilôn Samalanga ideh tanyoe. Ka seupôt meuntée Samalanga tanyoe. Ka teungoh 8 baru troh keunoe. Bukai lé, kon nyang keuneuk peugah. Teulahé Nabi neukalon. Itanyoe kon na aneuk tanyoe keu banyak ban lahé siap meulabu lam darah, geukheun lé mak tok, lé mak bidan. Ho ayah, nyoe pat, peuék sandio keunoe lé geusiram, brung, meurumpok aneuk miet nyang keu ubé kaca kuah. Aneuk miet na sép buleuen. Geupeugah haba lé lom nyang aneh, mak bidan, mak bidan jameun. Taba bak Polindes uroe nyoe, lagèe nyan cit, i bidan pi bidan-bidan lawét nyoe keu bak TikTok, icok ju share bak TikTok lé phon. Leumah bak TikTok ya, share, goyang-goyang bak TikTok. Banyan tapeuleumah phon, ban rayeuk aneuk miet nyang keu TikTok lé phon. Keu jeuet neueu aneuk manyak tanyoe uroe nyoe cit bak TikTok lalè. Hana tu'oh peugöt. Teungeut i malam, han teungeut i, keu lalè ngon TikTok. Poh 3, aneuk manyak bèk ôk, poh 3 i. Meunyoe aneuk teuh poh 3 ma, tanyong, peue tanyong ma, keu lheueh suboh baru geuéh ma. Ima pi lagèe abang nyang saboh-saboh saboh. Geucok aneuk-aneuk lom geupeuleumah bak TikTok. Ha. Uroe jih ma bidan jameun, keumeuna bang geucok siap, bang geu-eu aneuk agam. Nya, geumpet-pet baju. Agam, agam, agam. Alah, un, oh, sibak agam. Abéh lagèe yah jih. Allah, Allah. Ka eu un jaroe-jaroe lagèe jaroe kah lagèe boh limeng jaroe. Tak bugam-bugam jaroe. Ôn punyueng i ka eu ti hai lagèe ôn punyueng kah lipé. Nyoe bagah meuti nyan. Asai peugah gob bèk ôk cit ka beungèh lé, ka eu ôn punyueng lipé. Nyan boh idong lagèe boh idong nèk neung i. Lagèe boh jambèe kaca. Bèk raya boh idong. Bak dhoe nyang hi dhoe yah nèk jih, pak nèk jih. Luwah dhoe lagèe lapangan poli. Gaki ka eu ka peureuseh gaki kah ni. Oh, lagèe pisang goreng gaki teupèng. Keupeue geuh ampep-pep nyan? Padahai geuyue azan lé, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha," habéh ta-azan tabaca qul huwallahu, baca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pruh lam punyueng. Baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meutujoh goe troh, pruh lam punyueng. Nyan meunyoe meunan teuh lahé tapeubuet, geupeugah lam kitab, nyan meunyoe jih inong, meunyoe jih inong, tacok jih teuh rayeuk gadih, tapeuduek sajan lonte, lakèe meu'ah. Sajan lonte tapeuduek, hani lonte aneuk nyan. Jih seulamat geupeugah, geujaga jih lé malaikat, meunyoe manyak kon meunan tapeubuet. Keuleubihan, han roh imeuzina dalam udép. Ha, nyang beutingat aneuk miet, neutuléh nyang ata nyan. Teuh lahé aneuk miet peuleumah bak ayah. Nyoe taubah nyang kuwahé jameun. Ha, neubaca nyoe. Ha, ka? Itanyoe kon lagèe abang nyang bang geucok lé ma bidan, bang geukalon, ka pép-pép laju ma bidan. Cok ié keunoe. Ah, beuneung tapé ka habéh, tacok BO. Keupeue? Ngon taikat taloe pusat. Beutôi, tapé na payah nèk. Beuneung mantong hana payah tapé, tapé keu lôn meutewoe. Sabon, sabon peuék. Na sabon minyeuk kayèe putéh bèk tuwoe. Rumoh-rumoh manyang jameun. Buka teuk, aleue nyan, puta geukheun, nyoe hinoe puta geukheun. Guha. Buka guha, seumanoe bak guha. Sira geuseumanoe brum, lé siap, geuseumanoe geuboh lé sabon aneuk miet. Aneuk miet iklik, oha, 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 oha. Aneuk miet nyang abéh gura saban mandum iklik. Saban ureueng maté lahé mandum saban iklik. Awak Aceh, oha. Awak Jawa, oha. Awak Cina, oha. Amerika, oha. Awak Arab, oha. Kan saban teuh iklik. Padahai bahasa laén. Adak meudeh ka laén-laén taiklik. Awak Aceh, wah, wah. Awak Jawa, pih riko, pih riko. Ocong ono, tak keplak sisen, tak keplak sisen kué. Watèe lahé awak Arab, "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu." Watèe lahé awak Inggris, "I love you, I love you. I love you too, you love me, I love you too." Tapi saban mandum, wah, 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 wah. Ilong nyang han ék pike kan. Aneuk miet meusi deuk i, kiban iklik. Meusi aneuk miet ubit, tai deuk kiban iklik. Wah, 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 nya kan? Tegrah. Tapan cit. Wah, wah, wah. Ente sakét pruet i. Wah, wah. Nyan meunyoe bak tanyoe agam, hana teupeue nyang puta. Tapi ureueng inong geuteupeue, padahai iklik saban. Tapi maksud jih laén-laén. Sakét pruet, wah, wah. Oh, sakét pruet, geucok minyeuk kayèe putéh geuboh. Ha, seungab. Wah, wah, grah geucok di geubi. Wah, wah, aneuk nyoe deuk geupéh pisang geubi. Ya, geuteupeue padahai watèe iklik saban. Adak meuiklik beda-beda mangat tatanda. Meusi sakét pruet. Wah, wah, wah. Atai deuk. Atai sakét pruet, owek, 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 owek. Nyan mudah. Nyan mudah tatanda kan? Tapi ureuëng inong, ureuëng inong dia punya perasaan yang paling halus. Halôh that peurasaan ureuëng inong. Trok bak iklik aneuk miet geuteupeue puak nyoe grah, nyoe deuk, nyoe sakét pruet geuteupeue. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droeneuh ureuëng inong. Meusti geupeulahé bak kamoe agam. Siuroe saboh maté aneuk miet. Ban tacok aneuk miet taba u keudè trok keudè, oa, oa, roh tanyong espresso cit. Oa, oa, teh dingin. Oa, oa, la segar. Oa, oa, rukok jeuet. Oa, pulot. Oa, aneuk miet cit sakét pruet ika bunoe ka. Tapi dudoe geukheun lé yah ji Samsu. Dudoe oa, peue nyang taba-taba ka, aneuk miet sakét pruet peue taba-taba. Entah dudoe ho taba ka langtong broh tadi, peue adik. Man siuroe ka lhèe boh maté aneuk miet nyan lagèe. Nyang keujeuet geupeulahé aneuk bak droeneuh ureuëng inong. Kan bak kamoe agam, kamoe kreueh peurasaan. Droeneuh ureuëng inong leumbut. Trok bak jaroe leumbut ureuëng inong, ureuëng inong leumbut jaroe beda ngon kamoe agam. Kamoe agam nyoe meupleue meunoe meunyoe roh keunong bak pha droeneuh mi, oh, jeuet ukoran jeuet tempe ban jeuet meunoe. Hana payah jak bak jih droeneuh nyan bak pui keunan lulur-lulur hana payah. Peue lulur? I kamoe paleuet mantong hi meunyoe mupi meunoe biasa. Nyang ban teubai paleuet kamoe agam. Tapi ureuëng inong sab leumbut dah. Keupeue geupeugah leumbut? Karena untuk asoh aneuk. Aneuk miet imong, iklik, aneuk miet oa, oa, geucok juri nang sab, ban geumat mantong, ha, pasang ngap. Oa, oa, iklik lam geucom. Aneuk mama, aneuk mama. Muplak seungab. Aneuk miet teungoh iklik, seungab geucom lé ureueng inong. Cicok aneuk miet teungoh ikhém jok bak kamoe agam. Teungoh ikhém, he, he. Poi iklik aneuk miet. Misé lagèe peureudèe triang. Ngon baleuet tajak bak nyan lom bak koh ôk ka kabeh koh pun tanyong man. Tapeuduek balon beureutoh ih. Aneuk kruet mandum beungèh mai. Bukai lé, peubuet ka keunan. Ho ka trok ceurita. Ya tahu awak. Bèk uteue, eh? Bèk uteue. 15 menit tiep abi, eh? Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Ho ka trok ceurita, ceurita bak lahé Nabi lom kan? Teuma nyan pokok pembicaraan. Jadi rupanya nyan ban kelebihan lahé Nabi tanyoe. Ya, watèe lahé Nabi tanyoe sungue seungab, dudoe geucok lé Asiah teungoh geumat-mat, geujak malaikat. Geucok lé malaikat. Meugeupuplueng-puplueng teuk lé malaikat. Kan geujak puplueng bak jalan. Geuba lé malaikat. Ho geuba, geucok Nabi tanyoe geuba, geupeuék u langèt. Geupeuék lawan. Geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém nyang na di udara teungku sab jikupruk-kupruk sayeuep. Nyoe keuh nyang geukheun lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian alam. Cicém galak mandum geucok Nabi teungku geuba keudéh, ho geuba Nabi lom geuba u laôt. U laôt geuba Nabi. Keupeue geujak peugah bak eungkôt? Eungkôt, ubena binatang lam laôt peungumuman Muhammad ka lahé. Ubena binatang lam laôt hai mi jigrob ju i laôt. Keu that treb ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet Nabi taperingati uroe lahé. Itanyong lé ureueng pakon Nabi taperingati uroe lahé, pakon ulama taperingati uroe meuninggai. Hul keu nyan. Nabi yoh gohlom lahé kan ka iteupeue lé ureueng göt dan ka ipreh-preh. Maka taperingati uroe lahé. Teuma pakon ulama taperingati uroe meuninggai, ulama nyan watèe lahé hana tateupeue gobnyan ulama. Watèe lheueh udép gobnyan barô teupeue ulama, maka watèe meuninggai barô taperingati, watèe lahé hana tateupeue. Bak tapike ulama meusti lagèe lôn, watèe lahé lôn, bak pike-pike lé mak lôn ulama, rupanya barayek ka u muda. Nyang kujak ibi u muda. Jép lé. Mak lôn jameun geupike lôn ulama. Untông jeuet keu u muda dak meujeuet keu u groh. Atau cung ié payah boh. Bukai lé ho ka trok ceurita. Lagèe pura-pura dakwah lé. Cuba ada peugah Muhammad Daya. Ka Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan teuh lahé Nabi, geucok lom Nabi lé malaikat. Ho geuba? Lauteun. Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, iték angsa. Ubena mandum makhluk, pengumuman Muhammad ka lahé. Ubena binatang lauteun ni sujud mandum, bak kayèe sujud. Isujud mandum. Na dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asèe. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet jih mungken nyoe keu peunyeubab geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyang keujeuet bui, na ureuëng peugah sampoe uroe nyoe bui nyan kreueh takue. Nyang keujeuet meunyoe jilét lé bui, dang ju beupah ju dang, bèk watèe ka toe, siap neugeusé bacut, hi keudeh teupat bui. Han jiwét bui. Rupanya jih hantom pernah ikot cross. Bui ngon asèe hana setuju, laén mandum sujud. Ha, nyang keujeuet artinya bak lahé Nabi nyoe na pro dan kontra ureuëng. Na ureuëng jeuet mulod, na ureuëng han jeuet mulod. Ha, na ureuëng setuju, na ureuëng hana setuju. Meusti tapeugah keu pengumuman nyoe, keu mulod kali nyoe, tanyoe takhanduri beuna bacut. Tasi leumo meudua boh. Kiban setuju? Setuju. Ha, tapeukeunong péng 200 sidroe-droe ureuëng. Setuju? Setuju. Na ureuëng lam kawan nyan. Lah siat-siat ulèe keudroe. Hana setuju. Ha, mungken nyang keu peureté awak blah radeh dua droe. Bukai lé peubuet ka keunan. Meunyoe meunan Nabi tanyoe, nyan keu taperingati uroe lahé Nabi nyan. Hai mi, keulebihan memperingati uroe lahé Nabi. Dalam kitab I'anatut Talibin. Lam kitab nyan na, nyan lôn peugah nan kitab bak dayah. Payah tapeugah nan kitab, bèk tantang meuhi atau bak Google na. Artinya meuhi that, nyoe hana kupeugah nan kitab, meuhi that bangai lôn, padahai cit ka bangai nyang kana. Buka. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Gobnyan gubernur watèe nyan. Masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, na aneuk muda sidroe. Aneuk muda nyan gasien that-that. Kok brat gasien aneuk muda nyan. Rupanya aneuk muda nyan buet lagèe buet geutanyoe hinoe lah di gampông Pulo Naleueng nyoe, meunyoe basa tanyoe kuh neuheun gob pih jeuet, ya, kuh WC-WC gob pih jeuet, dumpeue item peubuet nyang haleue. Tapi aneh aneuk muda nyan. Asai ka itamong buleuen Maulud, ka mulai peugleh droe. Sôk bajèe-bajèe gleh. Rupanya meunyoe ukèe ka kuto, ukèe panyang koh ukèe, peugleh ukèe. Meunyoe ôk panyang koh ôk. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na leubeh péng bacut, pakat ngon, han ék khauri rayeuk, pakat ngon bak keudè kupi, meunyoe basa tanyoe, bi ié keu ngon. Tapi dalam até jiniet keu peurayeuk uroe lahé na, tiep-tiep thon lagèe nyan buet. Tiep-tiep thon aneuk muda nyan lagèe nyan buet. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureueng gasien meuninggai, boh soe jak droeneuh. Karak-karak hi bak tanyoe pat-pat kan. Bak tanyoe di Aceh na kadang-kadang hai kon mandum gampông, na gampông lagèe nyan. Meunyoe meuninggai ureueng kaya, uman, manyèt mantong i banda, papeuen bungong peunoh jalan. Turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas wafatnya. Bak wafat lom lagèe Nabi keudéh. Nyoe peue? Oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Tho tu'oh lé, teungku turun ki keupeuleumek wawoe ju. Ya aku. Teungoh keuadaan hana otak, oh. Jumlah seudeukah 1.280.000 rupiah. Ka? Bukai deh, deungoe. Meunyoe ureueng kaya meuninggai, manyèt mantong i banda, papeuen bungong peunoh jalan. Dan meuninggai tanyoe gasien na neueu mi. Até kan uroe ka, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda ka hana pat cok. Na nyang kheun pat lé tacok papeuen. Na nyang kheun kawan ka lheueh bintéh keudua ôn ju keudéh. Meusigoe korban ureueng meuninggai, harta korban. Rupanya aneuk muda nyan ka titiek inan, hana soe jak. Ka sikhan uroe hana soe jak, meudeuh teuk su i langèt. I langèt su. Geutak raya su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Wahai ahli nanggroe Basarah, ternyata kejadian di nanggroe Basarah, teuma pat nanggroe nyan, wallahu alam. Pokok jih na nanggroe, nanggroe Basarah. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, itulah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét. I langét su. Ubena ureuëng nanggroe nyan geuteubiet geujak dong bak jalan geukalon u langét. Ban meunan su ubé raya su. Meuyo teuh ureuëng ban saboh gampông. Su i langét, paih yo teuh. Meugeutanyoe yo teuh. Meunyoe peue sabab hana deuh, geulanteue na tom deuh taeu? Na? Na yo teuh keu geulanteue? Peue yo nyoe? Tai geulanteue, tung! Teungku-teungku yo keuh. I teungku, tung! Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. I gobnyan nyan mangat jeuet doa. I tanyoe ho tajak. I tanyoe tum, ka peulam TV. HP ka peulam. Listrik ka peulam. Peulam listrik. Meuseupôt teuk, duek lam seupôt. Su i langét. Ka. Rupanya watée deuh su, ya ahlul Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali-wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureuëng nanggroe Basarah geuteubiet geuduek geudeungoe kok yo, geujak beudôh geujak cok aneuk muda bunoe. Geujak jingeuk aneuk muda nyang ka meuninggai, cok aneuk muda nyan, seumanoe, lheueh seumanoe, peugafan, ahli nyan seumayang, seumiyueb, basa Aceh. Hai geutanom. Abéh lheueh geuseumiyueb, geuseumiyueb nyang mandum, beudôh jak woe ureuëng mandum, ureuëng beutanya-tanya, "Puat, peue ta lé su i langét?" Ho. Hantom keujadian. Ilôn seumeu udeb hantom kudeungoe. Nyoe barô kudeungoe. Mandum ureuëng yo. Rupanya watée ka malam nyoe, mandum ureuëng. Rupanya ka teungoh malam, meumeulumpoe teuh ureuëng. Ban saboh nanggroe geumeulumpoe saban. Saban lumpoe. Lumbung, Bu. Ibu tahu lumbung? Lumpoe beusambong. Mandum saban lumpoe. Adak meusangkira na ureuëng bloe buntut watée nyan, payah plueng lagée nukura, na ék bayeue mandum keunong. Rupanya ka keuh mandum geumeulumpoe, saban lumpoe. Hana beda-beda lumpoe, mandum lumpoe lagée nyan. Peue ta geulumpoe? Geulumpoe geu-eu aneuk muda nyan na dalam istana. Cukup lagak meuh istana jih. Ahli nyan bée aneuk muda nyan cukup wangi. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat. Pakaian aneuk muda nyan cukup lagak. Rupanya dumpeue hebat that. Hayeue that. Nyan keuh rupanya dalam syurga aneuk muda nyan. Ubena ureuëng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Ijaweueb lé aneuk muda nyan sira ikhém, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na, peurayeuk maulud. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Na muphom tajammali? Jamal kan cantik, bagus makna kan, jamilun kan cantik kan? Meunyoe jamilah perempuan cantik. Jamil artinya bitajammali, dengan menghias diri, mempercantik diri. Atai tamong buleuen Maulud, kupeugleh-peugleh droe aku. Nyan ku berhias karena cinta kepada Nabi, maka cocok sesuai dengan geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Ya, nyang gara-gara cinta keu lahé Nabi. Ahli nyan peue hikmah nyang laén lôn peugah lom saboh teuk cerita. Walaupun malam jih ka lheueh lôn peugah inan di Cot Iju, kadang hana neujak droeneuh nyang hana neujak lôn peugah sigoe teuk. Ahli nyan saboh teuk geucerita keulebihan ureuëng memperingati Maulud di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja. I Malik bin Marwan nyan na aneuk geuh inong saboh, cukup lagak aneuk geuh, cukup tari aneuk geuh, satu-satunya aneuk geuh. Rupanya bak gampông laén, meunyoe basa geutanyoe, i Lhokseumawe hideh. Hinoe Malik bin Marwan, i Lhokseumawe hideh, na aneuk muda saboh. Aneuk yatim. Aneuk muda nyan hobi teuh seupôt. Manoe ju seupôt, asai ka seupôt ka manoe-manoe peugleh droe lagèe aneuk muda tanyoe. Meunyoe jinoe kheun cok Honda balap-balap, jameun pane Honda kheun kuda. Aneuk muda nyoe di manoe peugleh droe, boh meunyoe-meunyoe ôk, boh beudak-beudak, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk wangi, beudôh ék ateueh kuda, puplueng-puplueng ateueh kuda. Kucudup, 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 kucudup. Teungoh iplueng-plueng kuda nyan seupôt nyan, meulagu keudroe ateueh kuda. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Tung, cucuduk, cucuduk, kucuduk, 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 puplueng. Teuma hana lagèe lagu lawét nyoe. Aneuk muda lawét nyoe ateueh Honda, gara-gara sebotol minuman ka hana muho jalan, gara-gara sebotol minuman kui mum payah priak gafan. Ban jameun pane lagu nyan. Aneuk muda nyang ka keuh sira baplueng kucudu, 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 kucudu. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Guda cukup seumangat iplueng kucudu, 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 kucudu. Rupanya i guda meutuwah pih lagèe keunong keurat tindeng geuh. That teuga iplueng. Watèe jiplueng teuga that, ukeue istana Malik bin Marwan. Lewat rakeue istana. Aneuk Raja Malik bin Marwan lainong satu-satunya, iteubiet u luwa. Ibuka pintoe geureubang seupôt nyan, iteubiet jih bak jalan. Itajo ju guda nangku. Hana ituho puet. Bam, ibloh ata aneuk dara nyan. Bak jigrob guda nangku, bak dada keunong gaki guda ju, hinan laju is dead. Ibu tahu is dead? Bahasa Inggris, is dead, duduk di kedai makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Maté. Ban maté aneuk dara nyan, Teungku, ibeudôh teuntra, iteumah icok aju aneuk dara nyan, icok aneuk muda-muda nyan, idrop aneuk muda nyan, meuiba teuh bak raja bandua. Jak lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, puta aneuk droeneuh ka tinggai geutanyoe." "Pakon?" "Igilho lé aneuk muda nyoe ngon guda." Oh man, mudum, dum, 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 jantong raja. Mirah muka geuh, cukup beungéh raja. Aneuk satu-satunya cukup lagak aneuk geuh ibloh ngon guda lé aneuk muda nyan. Sehingga geukheun hai aneuk muda nyang paih ka jinoe kutak-tak. Neupeumeu'ah lôn raja, hana meu'ah. Hana lôn, hana saja, hana saja. Ineuk peugah haba hai cuma peugah. Ka seungab kah. Maté keuh. Rupanya dudoe ka keuh ka sibok-sibok, ka keuh geuh nyan sibok ngon aneuk, geukheun bak aneuk muda nyan. Singoh lheueh kuseumeuyueb aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe lheueh leuho. Meunan lheueh leuho lewat poh 12, itamong leuho, lheueh seumayang leuho, kah kukoh takue dikeue istana lôn. Kuhôi ubena masyarakat mandum, lheueh seumeuyueb aneuk lôn, kah kupeudong dikeue halayak ramé, kukoh takue keuh. Kupeugét panggong, meunyoe basa tanyoe lagèe dikeue panggong, kukoh takue kah ngon ié lé masyarakat mandum. Neupeumeu'ah lôn raja, hana kupeumeu'ah. Rupanya geutatreb kai lakèe-lakèe meu'ah, hana meu'ah, kok beungéh raja. Aneuk geumeulinggai, pane meu'ah droeneuh. Rupanya na ureueng sidroe lam kawan nyan geukalon sabe ateueh aneuk muda nyan. Geupeurati ateueh aneuk muda nyan. Meuhi muka jih nyoe jujur. Nyang keujeuet kana sigoe-goe bak muka ék tatanda ureueng kana. Maka ikheun lé ureueng wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya muka ureueng ék tateuba akai sigoe-goe kana. Sebab sifeuet tanyoe meunan. Meunyoe ta ureueng gleh-gleh, entah meuteungku keudeh. Ban neu sidroe ureueng siap miseu ubé raya, meubeurewok, ôk panyang. Na teuingat neu keu ureueng gét, eh? Nya? Ôk panyang, keuriting keunoe, bahô, miseu ubé raya, lheueh nyan janggot meubeurewok. Teuingat keu pimpinan dayah, eh? Nyoe lakèe meu'ah kadang na nyang lagèe nyan kan. Tapi han teujeulok. Lagèe tanyoe ureueng Aceh, ban ta eu sidroe ureueng tato bak badan. Teuingat neu keu gét akai ureueng meutato? Teuingat? Han kan? Han, ilôn kan lakèe meu'ah. Meusi lôn pribadi nyang agam, ilôn ku eu ureueng agam meutato mantong luwat. Ku meusi beuet ie keu lôn luwat. Lôn nyang agam, droeneuh inong hom kadang na hawa model nyan. Nya kan? Hai ta eu sang-sang kan peukateun ureueng Aceh, ha. Keunan awak-awak jak-jak ngon Honda brôk, keunan nyang ite jak nyang that-that brôk, keu meunan awak-awak dari Jawa jak u Aceh na neu kan? Meutato-tato. Na teungku lé deungoe peugah, "Adak meutato pih, jangan lihat orangnya, lihat hatinya." Ikei han nyan lah. Ku ureueng nyan hana rhot até ku. Na sigoe kujok seudeukah, kujok seudeukah keunan awak-awak nyan, ijak lakèe seudeukah bak galon iduek. Kujok sigoe, kujok seudeukah, kon seudeukah pih kujok. Ku aneuk iubeut that, iba aneuk, ubé-bé cit aneuk, ijak lakèe seudeukah. Lôn jak bloe teuk susu watèe nyan, lôn bloe susu bak Indomaret nyan, lôn bloe susu-susu sila lewat lôn jok keu aneuk nyan, lôn pasoe lam plastik keu aneuk kujok, keu yah, hana rhot até ku ikei. Ilôn daripada kujok nyan kutem jok keu bileue meuseujid tukang uek-uek kulah, tajok seudeukah keu ureueng nyan, ka meunan kan akai dia kan? Ha, man brok that akai droeneuh, ku ka keuh seubab gèt akai droeneuh. Ka, ilôn dak meusangkira gèt akai, ku ka keuramat ka jameun ka. Ka. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, keu tanda, nyoe keu tanda. Pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam pa. Ha, nyan keu tanda, tapi hana mandum. Pancuri u neukruet bak ulèe, ban taeu na neukruet malam-malam, oh, pancuri u. Pancuri teubèe meubulèe da, tapi kon mandum cit. Bèk enteuk watèe woe rumoh, ayah aneuk miet geusuet bajèe, dada meubulèe ka tunyok pancuri teubèe awai, ya. Nyang geupoh nyoe lakoe han lôt jilbab nyoe. Lheueh keunong poh geureubong-geureubong, geutanyong lakoe, "Soe peugah?" "Kuwahét ka lom droe ku." Ah, ét amu urusan tapi-tapi. Droe ku lam urusan saja-saja. Bak dakwah, bak TikTok, ikheun keudroe, kuhong kakheun, kakheun, kakheun nyoe. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ah, bunoe aneuk muda nyang pok aneuk raja nyan, geukalon lé sidroe ureueng, nyan hi jujur sang. Nyoe aneuk nyoe jujur. Ikheun lé aneuk nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana neupeumeu'ah lôn, neupeuidin keu lôn." Peue ta kupeuidin? Keuneuk jak woe siat. Meunyoe basa tanyoe kan, meusti contoh, keujadian idéh Banda Aceh, aneuk nyang pupok nyang bunoe inoe tinggai. Neubi idin keu lôn woe siat u Pulo Naleueng. Peubuet, kujak peugah bak mak ku, watèe lôn ba guda, watèe lôn jak bunoe seupôt, hana lôn peugah bak ma, nyoe ka malam tadi. Mak lôn geupreh-preh lôn, kutakot meunyoe neupoh lôn singoh. Hana geutuho lé mak lôn, mak lôn sabe geupreh-preh. Dan lôn hana laén, mak kutok sidroe. Lôn saboh aneuk geuh. Geupreh lôn ngon ie mata, ho kujak lôn. Meunyoe jinoe bahasa tanyoe, na HP jeuet HP nyoe sapeue that. Neupeuidin siat lôn keumeung jak woe, lôn keumeung jak lakèe idin bak mak lôn, lôn keumeung peugah ceurita nyoe, singoh lôn gisa keulayi keunoe. Geuseuôt lé raja, ka plueng. Han ya daulat tuanku, han jeuet ka peungeuet lôn. Hana mungken jujur kah trok bak keunan. Geuseuôt lé sidroe ureueng bunoe nyang geu-eu teuk muda nyan. Ya daulat tuanku, neubi idin keudeh bah iwoe siat. Isang meunyoe nurot lôn eu aneuk muda nyoe jujur. Jujur jih, ho milong pih meugrak até kusang jih jujur. Neupeuidin keudeh ya daulat tuanku. Ureueng lam istana keuh. Geuseuôt lé raja, meunyoe iplueng paki. Geuseuôt lé ureueng nyan meunyoe iplueng neupoh lôn ju. Lôn keuh geulantoe. Biet nyang ka peugah nyan, biet. Na ka turi kah? Hana kuturi. Man paki beuhe ka jamin nyan. Hom cit ka meunan ikheun lé até lôn. Memang meunyoe ka ajai lôn mungken meunyoe jipeungeuet ka keuh oh nan ajai lôn. Biet nyan, biet. Ha, meunyoe meunan geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, ho kah nyak beudôh jak woe tapi singoh poh 12 uroe beumeutipék keunoe. Lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, keuneuk seumiyueb kah lom. Gét ya daulat tuanku, beudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak raja, ilakée idin bak ureueng jamin. Geubeudôh icok guda, ipuplueng iwoe ju. Rupanya trok rumoh ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Peue musibah nyan?" "Lôn pok aneuk raja, Mak, meugila aneuk raja ngon guda, maté, Mak, Mak." Geutanyong lé mak, "Mak, hana idrop kah aneuk?" "Lôn ka idrop, Mak." "Man peue jeuet kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, Mak, sidroe. Lôn singoh payah lôn gisa kareuna lheueh geuseumiyueb aneuk raja sekitar poh-poh lheueh-lheueh meunyoe basa geutanyoe, lôn geuneuk koh takue lé raja. Lôn hukuman mati, Mak. Kisas, lôn geutueng bela lé raja." Teuma peue jeuet kawoe nyoe, na ureueng-ureueng jamin sidroe, geujamin lé ureueng nyan nyang keu payah lôn gisa, meunyoe hana lôn jamin mak, meunyoe hana lôn woe singoh hana lôn gisa mak, ka keu ureueng jamin nyan ikoh takue lé raja. Geuseuôt lé mai, aneuk meutuwah ban beungoh gisa singoh. Singoh ban beungoh gisa aneuk meutuwah. Bék sampai maté gob saboh teuk gara-gara kah. Nyang ka maté aneuk raja, bék sampai maté ureueng jamin aneuk meutuwah. Gisa aneuk ban beungoh, na ka deungoe? Na mak, aneuk ma cukôp warah ureueng. Nyoe warah that ma. Meunyoe sangkira ma geutanyoe lawét nyoe lagée nyang keujadian. Ipok aneuk gubernur di Banda Aceh. Ibeudôh iwoe keunoe ilapor bak mak, ipulon naleueng, "Mak, lôn ka kupok aneuk gubernur." "Maté?" "Maté, Mak, ngon honda kubloe ban saboh iék honda watèe. Man kah hana idrop?" "Lôn idrop, Mak, lé awak Kapolda, Mak." "Man peue jeuet-jeuet kawoe kah?" "Na imum chik meuseujid geujamin lôn, Mak, nyang keu lôn woe siat keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, Mak, singoh payah lôn gisa lom." Geuseuôt lé mak, "Aneuk, Medan luwah that kupeugah bak kah." Beubeureutéh ka plueng aneuk. Na pacut keu Medan, hideh ka iuroh KTP saboh teuk. Bèk kawoe-woe meunyoe na jalan ka lingkeue Malaysia, Malaysia kajak, na kadeungoe? Iseuôt lé aneuk, "Teuma ku imum chik jih geujamin lôn, Mak." Nyan kon cara yah keu kah. Ngon kèe hana roh cara, ngon yah keutan geuturi. Ka plueng beugadôh geuh. Nyan geuh kan siteungoh pumang ma geuh. Tapi ma aneuk nyan kon gisa aneuk bèk maté gob saboh teuk gara-gara kah. Gèt mak, nyoe ka mak peugah. Singoh lôn seumayang suboh. Abéh lôn seumayang suboh, laju sa seumayang suboh meuratéb-ratéb nyoe basa tanyoe lagèe biasa, zikir beudôh jak meurumpok ngon mak lakèe idin. Mak, neupeudin keu lôn, Mak. Gèt aneuk meutuwah. Nyoe pertemuan terakhir tanyoe dua teuh, Mak. Gèt aneuk. Lheueh nyoe, Mak, kadang di akhirat baru tameurumpok lagi, Mak. Gèt aneuk. Neupeumeu'ah desya lôn mandum, Mak. Gèt aneuk. Neumeudoa keu lôn, Mak, lôn keumeung beurangkat. Beuseulamat kan. Hai mak, peue seulamat takue ikoh. Hom kajak aju keudeh bèk lé trép peugah-peugah, kadang seulamat keu aneuk. Lôn ka tinggai sidroe aneuk meutuwah. Ibeudôh aneuk nyan idong teuk. Itreun reunyeun nyoe basa tanyoe idong bak reunyeun keu barat. Ikheun sikrek lé aneuk nyan. Sira idong nyang keu barat ikheun, "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Ya. Nan teupeue ikheun? Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan lé ikheun hai. Kali kupeugah tadi saya macam na teupeue. Alèh ho geuba punyueng. Ikheun lé aneuk nyan, "In khalasani Allah jisman." Meunyoe Allah geupeukhalis, khalis nyan geupeugleh segala urusan jisman tuboh lôn, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, Allah geupeuklir masalah. A'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta. Walimah ka ureueng meukawen kan? Khanduri ureueng meukawen. A'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta li maulidin Nabi, keu maulud na. Ya, meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng pesta, ju lagèe ureueng meukawen, mak tanyoe keunan ipeugöt acara beumewah, kupeugöt khanduri maulud Nabi sigoe. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Icok gudam, iba plueng di gudam. Iba plueng gudam. Nyan hana meulagu lé. Peue meulagu rumoh maté, ipike. Nyawöng siat teuk poh 2, peue tameulagu malom. Meusapeue han paih lé lagu, teutakot meujampu-jampu lagu-lagu teutakot. Paléng-paléng lagu nyang paléng paih lagu kan bila Izrail datang, paét teutarek lom irama nyan. Cit keuneuk abéh umu teuk, akan nem lagu lé, ba plueng ju gudam, uru, juru, juru, juru. Ba plueng gudam. Rupanya hadirin yang berbahagia, raja ka siap. Raja ka lheueh teumiyueb aneuk-aneuk geuh. Meugeupreh dan muda nyan hana trok-trok. Kala lé mata ureueng keudeh meunyoe basa tanyoe dari hideh Banda Aceh keunoe sabe mata. Oh, peue hana trok-trok. Geukheun lé raja dudoe. Ha ureueng jamin ka? Ha ureueng jamin? Di ureueng jamin peutanyong, ka watèe nyan ju keunong sarap keu jeupit geuh. Jaroe ju geubeulet. Barakon teutunyok jaroe manyang nyoe watèe nyan peutanyong maka sikhan meunoe nyan. Bendera siteungoh tiang, dak keu merdeka ha merdeka lé nyan. Ka siteungoh tiang. Ha ureueng jamin. Bak geutanyong ho ureueng jamin, bang-bang jamin lam kawan bak geuplueng. Geutunyok jaroe lôn. Ék ju keunoe. Geubeudôh ureueng jamin geuék. Aneuk reunyeun lhèe neuk. Meusti lagèe nyoe. Tujoh neuk di mata geuh. Han trok-trok teugi. Meusiriek-siriek geuh bak-bak sot geuh. Maté, maté ukeue peue pané lom. Saban lagèe tanyoe keuneuk hukuman maté, ibi makanan mangat. I Malaysia jameun, watèe ineuk huköm maté lagèe nyan, meusti dua uroe teuk ineuk huköm maté, icok jak peumeu'en ureueng keuneuk hukuman maté. Ibi teuk makanan mangat-mangat, yue pajoh puta, yue lakèe lom puta permintaan terakhir droeneuh, puta nyang hawa droeneuh lakèe. Nyan ibi, nyan jameun i Malaysia, tapi jinoe hom lé kiban. Ipeumeu'en. Jak bi makanan mangat-mangat. Boh makanan mangat, ibi maté, ék mangat tapajoh. Ha, nunggu. Nyan meunyoe makanan lagèe nyan maté, di ibi adèe ka nah ék leumo bak babah cit. Gadôh rasa. Aneuk muda nyang ka keuh, di ureueng ék jamé nyan peue tanyong mak. Aneuk reunyeun lhèe, aneuk tujoh, neuk di mata keuh. Meusireuek-sireuek geuék. Teutrok watèe ka keuh raja sa peudeueng meutat kilat-kilat. Peue tanyong peudeueng. Ngon taeu sarong mantong adak hana peudeueng di dalam that maté. Cret geutarek peudeueng meukilat peudeueng. Hana lé di ureueng nyan hana lé tinggai ka keuh tinggai KTP keuh. Rupanya teungoh keuneuk nyan, teungoh keuneuk-keuneuk nyan, teungoh siap-siap. Meudeuh teuk ureueng balap guda lam manoe gasui. Bru, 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 bru. Abée jibeudôh. Siot sidroe ureueng. "Ya daulat tuanku, ipat deuh ureueng ngon guda keunoe." Ipat abée jibeudôh. Geu-eu lé raja nyoe sang. Soe nyan? Mungken aneuk muda nyan tapreh siat. Di ureueng keudang jamin beu keu jih, beu keu jih, beu keu jih, bèk ureueng laén, bèk hana lé ikèe ka abéh. Hadak meudeh tatimong pajoh saté-saté meudua goe. Beu keu jih ka nyang geukeureuléng lé. Rupanya bèk-bèk jih. Siap trok aneuk muda nyan, ipeudong guda, jiikat guda, iék aneuk muda nyan watèe. Di ureueng nyoe peue tanyong, ha, leuem oh. Nyang keu barô gobnyan puléh saraf keujeupiet. Ibeudôh aneuk muda nyan iteugom ureueng nyang jamin nyan, "Neupeuidin lôn, neupeumeu'ah lôn." Geuseuôt, "Meunyoe nyoe rayeuk that idin, dak meubunoe teulat hana idin." Uma, na. Geuseuôt lé raja, "Ka jeuet treun droeneuh, nyang jamin ka jeuet treun." Watèe geutreun mi, aneuk reunyeun lhèe neuk meusineuk, aneuk geudeungoe gila lé. Kok seunang até, pane na gak teuma gila aneuk reunyeun geureubong geukeurok u yup. Seulamat geuh. Aneuk muda nyan ka idong. Beudôh raja sab geutarek peudeueng. Meunan geutarek peudeueng lé raja, ngieng laju. Sang-sang aneuk muda nyan, aneuk geuh teudong ikeue. Sang-sang aneuk dara geuh nyang ka meuninggai nyan teudong. Panggeue ka aneuk geuh ikeue. Ka peue lom? Meutat-tat raja, bôk rot peudeueng. Krom geurungkôk. Meugeuwa teuh. Geuwa geuuem cukôp treb aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan dudoe, "Peue doa ka baca, ya?" "Hana sapeue, pasti na." "Peue amalan bak kah? Enteuk ku-eu kah aneuk ku ka udeb keulai." "Hana, ya daulat tuanku, pasti na." "Ci ka peugah lé?" "Hana." "Na." "Hana." "Na." "Ha, na." "Nyang na daulat tuanku." "Angkeu nyang na nyang ka peugah." "Nyang na watèe lheueh lôn lakèe idin bak ureueng syik lôn, lôn dong bak pintoe keu barat, lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah lôn, geupeubèrèh urusan lôn uroe nyoe, daripada tuboh lôn hana urusan sapeue, meunyoe seulamat lôn, a'mal walimah, lôn khanduri maulud." Nyan nyang na lôn peugah, li maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Nyan nyang na lôn kheun, nyan ka kheun, nyan. Pluk geuculok peudeueng bak thèe. Bahasa geutanyoe geukheun bak aneuk buah, "Jak cok tah péng lé." Beudôh icok tah péng, geuculok jaroe lam gantong, lam tah. Meunyoe basa geutanyoe geucok péng meu-20 juta meunan, geupeureuga ju keu aneuk muda nyan. "Nyang pat nyak seudeukah lôn keu gata. Uroe nyoe sigala masalah gata clear, gata hana masalah lé sapeue ngon lôn, gata khalas, khalas, bebas, beudôh jak woe uroe nyoe. Lôn ka lôn peuidin, ka lôn peumeu'ah gata." Geucok péng 20 juta geujok. Untông hana geukheun, "Nyang pat péng 20 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon guda." Ibeudôh aneuk muda nyan jilakèe idin, jilakèe idin bak ureueng jamin, beudôh ibeudôh aneuk muda nyan jak woe. Neukalon peue ta keuleubehan meuteumeung bak aneuk muda nyan. Nyang peurtama, masalah jih clear. Artinya, bebas daripada masa. Nyang keudua, seulamatnya nyawöng hana maté. Nyang keulhèe, meutamah rasa 20 juta ongkoh po aneuk muda, aneuk raja. Nyan, meunyoe meunan lhèe boh masalah nyoe neukalon geupeuseuleusai lé Allah. Gara-gara khanduri maulud. Meunyoe meunan gleh masalah, hana susah lé. Meunyoe tanyoe na utang, geupeuglah utang lé Allah Taala. Geupeuseulamat daripada, geupeujauh daripada bala dan beumeutamah raseuki. Meunyoe meunan nyan keuh tujuan geutanyoe tapeugét khanduri maulud Nabi. Hana seulamat geutanyoe hinoe, mudah-mudahan seulamat di akhirat beumeureumpok syafaat Nabi. Hai mi.